Ua po lo tuli, e mawhai o ne e susu mai e whaataita I fua le vai fufo, ai e iai o nai ainga. O lo tau sa eilini sa ngā te whaina luenga e fsusuani I le whaata wino o loa mo le wha I la māneia o fōringa. Vili maile official Dr. Chen I le lua fituono tolu tolu fitufitu, lua fituono tolu tolu fitufitu, mo si whaatal noanga, pe susu mai I le lua luono, Great South Road o Tahu. Dr. Chen, le fō mai o vai whaalena tour. Taraflava o David Tuale nei, o lo e whaafonga mai pe le Radio Samoa, tasi lima I watolu a mo. Samoa I manuia lau whaafonga, ma lau whaasausaunga. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. lavala ua tua o te vivi atu ia te oe. O oe lavala ua tua o te wha ne atu ia te oe. Ia manuia le maliu maine swafo le li I. Mātou te whaamri atu ia te utou ai le whale o le li I. Vivi atu ia utou le li I a wāde le o ia. A wāe whaavavau lava lo nā lofa. Wa mātou alau sulatai au sing. Se ia mātou vivi I ma whaane ne e ia te oe le tupu.
Wata tau mora mea i ante oe le vi inga le nei lava tai au fau. Wa mātu i fo i ulumara nei tai au. Tau do sili ese mwha pe atu e pa ia. Pa ia lava oe le atua o au. Le atua mamaluma le atua mamana. O le atua i fo uma ia i o mea nei whaia le ai lava ma se tusa ma oe. Oe o le ale whama le o meka o le amatanga marangata anga o le mua ma le muri. O le atua e soifua ma le vavau e o le vavau. E tu maulo o lofa ma lofa maoni ma lawanga le lei. E o ngata anga o mea malava. O le atua e malia i mana o e mele lei o malava. O le atua e la e le vi ingo ma malu o le atua o e pulpulu le matango fi. Ta maa whaftai tere lau mea lofa lo la faua mātua maua. Nei tai hao ma la matanga o nei fo i asa fau ma nei vai asa fau. Whaftai wa moni mata te mai le fo lau ngale atino. E le nei tai hao sing sengi o e whapopol nei asa fau lo latu si fua ma le mātua nei yola o mātua o lia i fo i nei asa ma fua. Wa tolu ia yaso nei fo i masina o kuso. O le mātua fo lau ngore ni tu sanga. O le mātua malangor nei yaso lo mātua tua. Na o e lava mātua te maluai. Wana o e fo i mātua te manu ia ai. O mātua tu inatu o ao te mawhamana mone se ia tau tai. Le mātua fo lau ngau fai nei. Awari tia whaiva le whengai ma le tino le amatanga nei va yaso. Ma le whamoe moena mau se lātou mālo longa le lei le whai ungona nā va yaso o tuana i atu. Alofangia nei a mātou whanau. Malu tia lātou le paolo o ao pe atu nātou lātou ia o ongora nei yaso. Whamaria fai whaiva o lo whengai pēr mali mta mai tai whai aonga. Ao a oina nei a mātou whanau. Manuia le tino pele Samoa, manuia te itai o le tino. Whapenana i o mātou te ngata umai le ngata i Samoa. Ao le alala mo le papa awa i so se tafa. O le nei kilope. Whamaria fo le nei atunu lusira lo mātou nofu mauma wai. O le nā fo le talo mo atunu uma. O le nei lalo langi. Mātou mana tuai la tau fia aima fia whenu. Le ngata i niusira nei so se tafa le nei kilope. Fo ai tu so lātou mana o mawhamanatu i lātou. O lavo le atua. E malia i manao e melelei o malawa. Le te talo mo le tui mail mo panga nei mātua tu asin sina o Samoa. So se maenga lo tau sia i lātou, malo mo te malao. Mara tua pe lātou le mātou le talo tau sia i lātou le mawhana whana lo wolofa. Whafo sia pe lo lātou si fua lau le leil tino, siri lava i le nganga. O me o malawa le amwhara mātou whaia, i le nei aso fau e mailo mātou te maa. Mātou whaia lava ina ia fo i atu rupi inga i ante oe. Ai tu mau e pea la mātou wha te waa. Ta māse e whamanuia e le tau tua Radio Samoa nei asoa toa o mātou wole. Mātou wala au nei mea malapa e ala sua whamanu malo Yesu ki riso lo mātou wale mora mātou whaola. Amen.
le leo mea o mai o wana ia whai, o le me inga le tuala ngina lau pese, ana konisi whawhai a onga i Samoa, le tautua mo o le Radio Samoa, ina watatonu ia le itu la e ono. In this update, gold in Glasgow for the Silver Ferns. They've beaten Jamaica in the netball final 56-48. Commentator Sue Gordian calls the result on Sky Sport. Commonwealth Games gold belongs to New Zealand for the first time since 2010. More shortly in sport. Shocking is the reaction of a former work and income boss to New Zealand First Lady's policy announcement. The party's campaigning on $5,000 annual payments per year per child for the first 3 years of life. It would apply to families with at least one citizen parent and would apply to a couple's first 3 children. Christine Rankin says it would be a very tempting offer for people who shouldn't be encouraged to have more children. $45,000 is one hell of a lot of money if you're on a benefit. And can you actually support those children long term? Probably not. The coronial inquest into the death of Pauline Hanna, the wife of Philip Polkinghorne, starts in Auckland today. Coroner Tanya Tetitaha is leading this first phase, focusing on the 24 hours before and immediate aftermath of the 63-year-old's unexplained death in 2021. More than 10,000 households have now paid a pet bond to keep a pet in their rental home. Follows a law change last December, preventing landlords from refusing to allow pets unless they have reasonable grounds to do so. Business reporter Michael Sergel has more. Latest PD Insurance polling of renting pet owners has found about 8.5% have paid a bond of more than $1,000, while 83% haven't paid any bond at all. The Property Investors Federation says many landlords allow pets, but some landlords feel they've lost control of who or what is at their property. Housing Minister Chris Bishop says the changes are generally being well received. That's news. In sport, to the final day at the Commonwealth Games, where New Zealand is currently 6th on the medal table. The Silver Ferns are netball champions, beating Jamaica 56-48 in the Glasgow final to complete an unbeaten campaign. Elsewhere, Sydney Andrews has won gold in the 78kg judo class. No relation, Cody Andrews earned bronze in the 100kg category. At the Velodrome, Elise Andrews continued a fine day for the surname, with silver in the Keirin. George Jackson nabbed bronze in the points race and Devon Briggs sealed bronze in the C13 individual pursuit. At the bowls, Julie O'Connell and Terry Blackburn, as well as Kurt Smith and Mark Noble, each took silvers in their para-pairs discipline. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. Ele swafa mana malolo tātou ri whaalo i suki riso mo mono whātalofa mo whāwhelai mo whātulima le watele mana whālolo sa mo le tino pele le pa ia mana malolo whāwhonga hangara nei tai au sing i malo lava le sui fua maruia. Whamano fona tino ia le wholau whamoe sa awani tia me umar whai ungara napa yasu o tuana i atu o te whātalofa i atu o le swafa mana malo i su o tātou mauare ni yaso o le aso nei o whai ele tua tātou ti ori ma tātou fia iai para patia whatasi ranga le nei. O le tātou matai sili le langi o le fo o mwhaina mbori manu tu si fua mana mātu manosi ia le wa tātou sili whai e fo i manua na o mana nei tai au tātou abe ai le vi inga man whaafatai i a tei alofa maino tātou o tua tau tai tātou whalau mana nei aso ma tātou whalau ni lalo na lofa o tātou i ni fo aso ma fua o tolu i a aso o kuso o tātou whalau mana lua fe lua se fulu male ono se meila whaafonga le porkalabe manu o le tai au at Radio Samoa le whianga ngarbal mana ntāsha mai lua social mai insini o tātou Facebook mari YouTube Radio Samoa Sarah Tasi Patea ma le whianga pesta LJ Lord Sioma to ona nei tawai meni tautu waino e se pai ele tu las fulu e le tai o nei malo lava si fo manuia malo rausu le tai o fo ya lange mama fo ele sunga le awa tawai vi ele li ele nei fo ia so fo o falo fam fatalo fatu ile au fa fonga fo me au mai mo le nei tai au so le wa fo le aso ri fo mo le masingari yes ka fe ja, malo foi whaafatai lea tino le nei tai a fau o le ua whaama la fau tele tulai ono o si maila mai mo mala whaafonga o le lui tau mo le aso.
tau mō le aso. Le atua ma le oa. God and possessions. Mātaio ma tā upu e ono, o le vaenga o le foi upu e lua se furu ma le whā. Tau te le ma whaia ona au auna i le atua. A toa ma le oa. Le atua ma le oa. God and possessions. E ese le manino ma le malama lama o le aoa onga le nei a Yesu. E le aise tangata e mawhai ona au auna i ni tangata se to alua. Awa e ino o ia i le tasi. Ai alofa i le tasi. E mawhai ona whaapipi i atu i le tasi. Ai wha le au ngā ina le tasi. E le mawhai e le tangata. O le whetalainga tu sa o le a Yesu. Ona whaatāua le atua. Toi whaatāua ma le tupe. E le o whaale au ngā ina e Yesu le tupe. O le tupe e tāua i le o langa o le tangata. A wā ona mana o ngā whaale tino i aso taitasi o le o langa. E tāua le tupe. E mana o Yesu tātou te maua ina tupe. Ina ia o tātou wola fia i le o langa whaale tino. O le itu o loo ave iai le whaama mafa o le aoa onga a Yesu. Pe a o ina whaata ua e le tangata le tupe. Ai le whaata ua ina lona atua. Pe a o ina ave le tangata lana whaata ua i le tupe, i le oa ma le tamao a inga. O na fōringa mai lea, ua whai le oa ma le tamao a inga, ma atua o le tangata. O le mea o loo manao i a Yesu, ne i o tātou whaama mafa tupe oa ma tamao a inga, ai whaatua tua nai le fina ngalo pa ia o le atua. Ne i whai e sā moa le oa, le tamao a inga, le tupe, ma ona atua. E tutusa lo le whaama mafa le tangata i le atua, ma le oa. O ina, lea ia ngā i tonu i ai le aoa o ngā Yesu, e palasi atu i tātou i le mālaia. Sāmo ai, ne i whai le tupe ma ou atua. I to tonu o lau whai ngā mālo, i to tonu o lau nuu, i to tonu o lau tāpua inga, ma to tonu o lau a inga. Ona e whaama mawhalea, o le oa, ma le tamao a inga, ma e tāpuai i tupe. Ave lau whaatāua i le atua. Whetala Yesu, ia sā ili mō mua le atua malana hami o tonu. Ona whaao popo ina mai lea o mea malava e le atua. Ia te oe. E au ngā le tupe mō le tangata. Ae ave loa le tupe ma le oa e whai maou atua. O ina e palasi atuai i tātou i le mālaia. E whaatāua lo le tupe. E whai lo le oa maou atua. O ina e mauai oe i le popole ma le atu vale. Whaatāua nei le atua i lo wola. Whaatāua le atua i lau tāpua inga. Whaatāua le atua nai lo le oa tupe mata mao a inga. Tātou te tālo. Le atu ai. Whawhetai i tupe i le oa ma le tamao a inga.
o mea ua e fōa i mai, ina ia o mātou wola fia i la le tino. A awa o mai i mātou, ia o mātou whaata ua ina, la ua fio, na i lo le oa ma le tamao ainga. Soa ni maia ia mātou fe au mga luenga o le nei aso, e tonu ma le lei ai mea umma. Lo lava suafa Yesu lo mātou walii, ma lo mātou whaaola, ua mātou tatalo atu ai nei. Amen. Le la
Ainga ele sitianga ina ua se fulu ma le ono le wacha ane le tulai ono le whaafonga le polakala me malu le tai au Radio Samoa munato whalalonga le Christian Savings mo le Enterprise Morika with Marukau na minute ona whaanga solo fo elo tara musika o le tai au musika la fo e whawhewhia o e whaamalo si au le tino u le lau su tu te mga haruenga a matanga ora nei vasa fo ua taha to iai to e kwata ele fitu ele tai au nei ma rei pe a wha avano mai so taimi mo le tara pokalame a reto o le ola nei fo i asunga fua tato malu o le tai au whaanga na te pena mai le songa ya pasta la whaela kopa. Today in history, tato mawai pone mena tupu, le aso tolu au kuso e le tele o tu sanga mawai o le tai nul fitu e le tau ni malwhaponga telefone ngal tani e pēr tal fitu, por kala mena na a matai tato aso ma fua se mo tato mawai po a mai lunga walo nei fo tai au fo. Tala whaave ta avale lungal tātou awala ia o lea lava fo'i o lo o kilia ma mama le mai fo'i le traffic i le nei taimi o le tae au. Mai tau atu le o iei fo'i se whaalava lave tau ta avale i le taimi le nei na pau le vaenga o le ala tele lea mai tau atu a mata ona te le vave le feo lolo le traffic o lo o iei o lungal tātou Southern lea i le amata atu i takanini. Whaasol solo atu lea ma le alu atu i karaka alu aku jury. Pau na le vaenga o le awala lea e mai tau atu. Whaisi te le vave fo'i ona feo lolo le traffic le naulo iai nisio vaenga o na lava i solunga le lei lava i le nei tae au manu ia tele apta vale le ua se fulu fitu minute wa te ai le ono. It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacifica. New Zealand, Australia, to Samoa, Tonga, Fiji, to the Cook Islands, to Vanuatu. Connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe. The lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pacifica. We are ClickX. Radio Samoa. Tasilima ivatolu. Amo. Radio Samoa. Tasilima ivatolu. Amo. Wai ngā matalotalo taura nei fwoi tai au mana mantanga o mai aso o tātou iai tamaki makaurau au ki lani o no whango whaasalonga Radio Samoa onolo i le marulu le nei taimi o le tai au winga whaamawina le tau mo le aso tolu nei o kuso o tātou o lia le whaasalona awa o langi le lei le tau e pa o nai wanga di sa vaenga au ki lani angi maria marasabini mai saute si sifo se fulma le ono o le maurunga o le marulu whaamawina mo au ki lani le so sfutasilona mawalalo tai au pe au lia o la fasolo ina awa lang le lei pa una wanga di sobaingo au kilani se lima maunga le manu fa mawina mo au kilani e le aso ata ya o wanga yon tua tu la so lulu o la langi le lei le tau fa si manu o la so lulu sutasi lona maulunga fasolo lang le lei le stofi lang le lei aso farele pa ultimo la stonae male aso sa o le o tala mfai loa ia te oe whamamaunga la mai tau tu na mai le nei fwoi tai au le ngatora nei aso lo mana iatu e le tau tua Radio Samoa o natu tātou tala tau whalolonga tanga lea Whais te fuafuanga i tā pena e lau ainga mō lo longa. Tala noa i lau ainga i le mea e whai pe asi i tia le vai au ta wholo whale. Tu au me tā ua e sino fuanga saunga le mu, ma whao ngā se a fianga o lo longa o tuanai. E whai ma le sona o le ona toe tu lai mai o ia fianga i lau ainga. Tanga i ane i le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council i lunga o upenga te whailangi. O lo saunga le mu i taimi o lo longa me mafa. O lo o iou lava lima. Loa se fulu le wate ane le tulai ono. Leone High School o se mai se te tala whawhi whianga Radio Samoa nei fo i tai au mala matanga o veaso o tātou i eila tunu anga i tūte mga aluenga o nei fo i aso ngā fua wha malo si mai e o malo fo i aso ngā fua pe o sola koe mana veaso atoa la tō moria whai malo nei aso pese le moe
silua tolu fa. Ia le ala lua se fulu ma le lima le watia ane le tula ono. Ma lo fa te tele pa angal tara kalame o fa tala fa fa felo mai lungo le Facebook ma le YouTube o le samo. Ma lo lava vi ia le lo fole tu tato ma futa foi la matanga o le nei fo i va yaso ia o le waka ko wo di sole. Waka ko fa ile va yaso di ku ia ko di wo. O goodbye mai u la ia ale o fa kalfa mai au ku sori ah. Waka ke ia le ku mai au ku sori. Ai sa wa kama ma maruru. Pa pe voi ka wolo fa mai ale sa wa mai va maruru. Ia so ia. Tato ia le masina lona valu o le folonga o le nei foi tau sanga ma lo folonga ma ia le tunu. Lo fa le tua tau tai pel tato folonga lo fai nei afe moi foi le folonga e le tele o ainga o le tato no ia ai fa tai le tua lo te toilo tu si fu ma to wola fa wa le tato folonga. Ia ambi ile lo fa le tua o le wa tato ia nei le toi toru masina ona fa tau ule o le fainga palota New Zealand o le asafitu o November. O le asora na o filfilia mo le fenga palo tani silo le lua fe lua se fulu maleono o le fo taru di tilo le misi va yaso o au mai ia policies po o vaenga lo campaign anga ia po manu lo tia partite tasi campaign ai mo le fenga palo tale lua fe lua se fulu maleono a tilo la il fa ngor va yaso o le ua fa lo mai tasi o nisi fo vaenga campaign ai ni so partita mata ile New Zealand first o lo tilo atu o le vaenga sa fa loa le tai o le New Zealand first o le para minister for le vai fa for New Zealand wa va sa mare o St Peters e ia vaenga a tilo nga ia fuala la to pokala mele fa ai ngol ngal portani o le Kiwi Kids grant ya te le afo tangata yo ina lona le ya ia foi ni le o te tonu la to ma fa se vaenga le mo New Zealand mana Tu sola lato policy lea ua tu ina mai. A wha pēr tu lai mai whai ngā malo, o leisi leo vaenga o lato, o leisi lea lato polo keti o lai ai. E ma whai ai la, ona entitle, ka maike ko akolu, ka maike to atolu o le whanau le ulu ngā lii, i le ta i lima awhi al tamaititi i le tau sanga. O lona winga la, a wha pēr la o le ulu ngā lii, ko koluka mai ki e mawhanga entitled tamaiti uma ia to tolu le tai lima fel tamaiti i le tau sanga pule lava fo ila le ngali pe mana na o fo ile le sau a ko le lima fel tai me fa na wele tamaiti ia pe sau i payments fo ia tai masina but ole tu langa le tilo ia le tai nei mana tua ole manatu lava ia le New Zealand first ia fa mua lava New Zealand lato o le lato ia mana onga ia mau ki ngoa lava e mawhai onga afford e ulunga li o New Zealand lava ia ona maua tamaiti ia ma afford le tau singa tamaiti awa o kalkong fo ntato tal noai le ma mau te le atu e ia le ki ngā le na whaila na tala o makua le koe fia whai ka mai kiki al tau tal soi whanga lo iai so o le tūlal na e pe o lo tau target ai mai se foi o le fo e maa ua le saunuanga a le sunga fo ia Winston Peters e le fa moe i tangata fo ie au mai fa whainga ruenga i nei e growing pe fa tupuina le population o tātou e te tawana ave le wha mua i a New Zealand e grow awa a uluola a inga o le ola le lei fo ile na ma le leile na o le economic po le tamau a inga o New Zealand lato o le tilomba le tau va ili na o le lumana i le lei o ainga o le titilo le o tausanga mua o tamaiti ia pea sa tata no e fo le stai hao il vaenga le o taimi e mana mia le tupe ina ia le leile atin aina o whanau ma le si vaenga la tau titilo o lo nau ono le pe fōringa mai e le o lava le population in New Zealand pe afuanga e le tele o isia tunu o le uma le OECD fo le la tau titilo i nisi o vaenga o le sila mau ia le ia le tata i o le New Zealand first so titilo la le lima fel tau sanga tamai tite tatu te baba ai anga mo tau sanga e fōringa mai e tatu titilo le fasenau lima se funu fel tu pe maua ele a inga fo le i tono tolu tau sanga le tamai titi which e lau titilo mo a inga ia ele le mo la ko ie le la anga ia te fai a inga ma mo tamai titi ia wala titilo inisio finangalo nisi e pe fōringa mai o mana o ia le New Zealand first ina ia una ia New Zealand ina ia ko keling is kamai ki
e whanau mai Ia wai pe o te tilo na ia I le lato fo ia a iloina o le whaitawa o whai o tamaiti. O lea ua mauti noa lava foi. Ua whaisi pa u. Ua pa u le whaitawa o whai o tamaiti mai le tausanga na se ima vai atu nei. So o lea o le ke lea o le pa u le ua iei pe a kilo kausangi. E pe ama 5 afe. Lea o whai leo iei. Pa u mai iei mai le tausanga le na te atu nei. E mongi lava o la asa kau feo lolo si vai ngasa iei. But o le titilo la na o lo ua iei. Ai pe na sau noa fo ila lo sunga le au. E sa o lele sau noa ngal tulanga lea a le first 1,000 days o tamaiti pe atu tu. Ma kwa ma ngai a le ngai fo I fe so ani ma le Grand Star le New Zealand fo. Pe a fa pe la e fa alu kakau lai ka mai. Awai e se le sau le tu pe alu a ko kangal makua alu e se me fa ai. Ia ai mama ia tamaiti fa le tonu nai tamaiti e wai na fa le tonu ai fo I ma le soifu o isi tamaiti. Pe a le fa nga ina le leila tu pe I la tiro la ia e pe e sala e se lai manato nisi fo I e pe a fua I le fa se lau miliona I le tausanga. Pe a fa pe la o le a fa awau e le New Zealand First. Ia au nisi fo e fisili o le ale umi o le a fa awau I nai fo I. Ia le fo I a fe so ani mo matua. Pa te au ia so se so ani a better than nothing. Ai sa le so fa mo bonga pe ona ia le lua fe ma le ona di mas fu lua fe tamai jin fa na u le tausanga na I tono New Zealand. Ai o mai lua fe lo suma lima na tono fu no fe pela al pa u te lele o le onda a anta o fo lele te ta o le New Zealand First o va le lanto policy folia ma le lanto ba o le la campaign nga ia ia mo fenga pa lonta le aso fitu no be ma one question o le te ba lo te lo to lo option ia ni si fo lele so what happened o le ala me tu pu pe o mo tolu to sanga to ma ti fo lele e ma faila e matua ona fa awo pe ia le lumana I le leile o le tamaiti pe a fua tu le lima felea I le tausanga. Ia pe umana le tolu tausanga. E mawhai e mātua ona whaua upea I le tausinga o tamaiti e tolu. Ia pe umale sapo lea mai le malo. Ia le mea. Mana ia wa o le whaatatau la le na ia le matua. But se ta wa ia a whaapeo le ma wale tupele le amatanga fo I le lango le tamaititi. Wa makua manga ia ke le lava. Ia ai le whaapeo fo o se wha o se ta iala wa au mai o le a o I sa pukung ka mai ki ka iko. Awa o le isi o tutunga e kawanga ia isi o le unga li ile e siksengi po tangata fo I le no fo mau ni usila ia ai a whaapeo le mau mangaluenga. Wa makua manga ia wa mantua o le fo ia ingai pengi fiki fo ia le ai maua matua la tau ia. So this is on top of that. Wa makua ke lele nei fisosoani. Ile tausia lele ia. Ia atono le afsosoani fo ila ile kaukuku ese mai o kako le child poverty rate fo ile. O le tupe antolo titilon New Zealand First e tupe le lanto por la melea fa se la 1 miliona ta la tupe antolo varna le un te pena le New Zealand First e fa tupe le lanto por la matole. Ia pe Maria mai le tau whainga le whainga palota la 5 November. So, again, o le whainga palota i le 5 November, o lo whamanatu le atanou, mautino o mana restala lo swafa mo le lola palota. Suili tuatusi mai le tanu mai mai o le whainga palota o tuana iatu. Lo nuenga tau ona longo le ofisio whainga palota. Ia la whatolo pe palota lo tuatusi fona we wha mon mone. Lua palota e whai o le palota mo le sui mai lo tumalo. Ia ma le palota mo le party vote. Ia bahanga na le manino le le tno ona ma mautino fai lo palot. Yeah. So or for longer now to mai le New Zealand First or act lesi party o le fai lo for initial bahanga lo campaign na e se la le bahanga o le anga e le campaign na act e fa singo nga committee au. O lo te le fisiringi o le toe fo I wālanga fa mail act o le tasina bahanga o la campaign na o le ave le malo si anga I le whaia onga. E dio lai makamaki fo ngai pokamaki lele le aonga pokamaki ula pavale le aonga ia te lo la vansi fio la sunga fa ia onga tulanga le ia tamaiti fo ia fa la vele taimi o le aonga fa ia onga ia manatua la o le tulanga fa ngata fo ile ia ta o le tulanga na o le ia lo tilo ia le nei fo I ta iala ona le ama faila le fa ia onga ona ave ese le tamaiti tile la nga o le telo le kaimi o fa ia onga e alu I ka mai kikile le kau fio finga ma ai ngalo ato ai le to atolu se
fulu pol to lua se fulu mono tupu le te tau o na o ina le lei i le aso. So o le leila nga o le nei fo ita iala. E ma fai ei la o na ave ese le fai a o nga le tama i titi e wha lave. But e iai fo isi ko inga ka maiki mana tuala. E iai na ialo mana i whanau e iai fo iola tau mana o nga fo ia whaapitoa o lea i ko kongu uma le vasenga lea. So e te tau fo ila i le ta iala lea o na mautino ai wha mai o i o le lei mai. Pe o a uma ko inga ka maiki. Langa i elta mai titi e no fo i. Ai e se fo ile le tūlanga i mawhai e lona mawhau o na o ina. But o ke makua i o talo sanga ina fo ilele. Pa wala lo fa ngoanga le au mainga o le taiala. O upunga sa ngoa ai ia le susunga fo ia Paul Henry. Ia ke au ia wa makua le fa alo tele. Although e fainga tami o tamaiti ma ia ka mai ke fa pena. But ele ka kawaonga ka ua tamaiti i se tūlanga fa pe. Ia te au ia a fa pe ngau ia le leile o la o ino tamaiti. Ele ka kau se sui o le palemene po se sui o le ka mo e i se tūlanga e tūla i mai le palemene. Ona sa no ni upu fa pe tu maulalo ita mait ia pe ole ngana fo le fa nga ia o anga ia palangi la to ia upu e ona tua o ia o tato mal fa samoina o faisi maswa ke le upu e fa nga ia mo tamatia ula vale tono la o nga la tira to le sipa ngo le tulanga lo to file act fo le ina ia usta ia matua ele tulanga o ia fontanga mafaya onga pe afa pe mai faya onga o lo kama kikile o mo kaula vale tono al potua so le la titi la fa mai al act a le usta ia matua le fono fa tasim faya onga mo tama titi le vale e la fa sala kupe ia tau ia o le tu le leile na o le tu o le sila tu le na o le coin a le usta ia matua ia ke ia so se matua la e ka ko ke le manga ngao e pe e ku fa ka va mai mata o fa ta va ata to fa na i to tonu o no fanga nei ona o le o le ka ko fo inga luenga fo ilea o le fau ko e ka maiki fa akongo ma o ia la to wa mio ai mai se fo yo tato matua e ia tato fa na nai fa na ia neurodiverse children make sure e faile le so engo tamaiti nei ina ia maukingoa e sa o le pokua o ngai no foi se utama ina lo le ka o mai fa apea ia ma au mai ni fa mtalanga ia bua ia tau ia o ke makua ia o le ka lia pe pa langi pe ai fai se fa upunga fa pe tamaiti ia ke ula ia as a fa ia o ke le ka lia ko inga fo ile tulanga fa pena so o nga luenga fo ila le tato matua tau ma fai ma losi o ngo sai nei fanau ai awane i avea lava nei fanau matulanga e la to te o iai ia mankulanga e mai fam kalanga fa pe sa le so party lo le na fai lo mai ni so vai campaign nga e mo fai nga palon tana fito november mo lo si de fio le tono o e palo taina fai pule nei tona palemene o tato so ta wora na fai tato palo ta foi le maro le tono fa mo ta le fia mo la to e polen fo fi a masala to le malanga tu nei saute o lo to va to lo ni si va ngo fo fi le o ta le foi le kwa ba ya de fo ko so le yes no fo afi i jewelry ma pirata rice o ilia vaenga ia o le wa kakala o le sola nei la le wa mata ia fe malanga inga fo ie fa nga ina ia vaenga na e fa kalia la uma ke si ai la no fo afi pe marka is fulu mingo ke ia saulesi but ole mana ia fo ile le ono fo fanga fa so tele wa ofisili ai se afo ila i South Auckland ona fai si to tele ma o ia foi vaenga ile ino foi ia o le mai tawina pe a o ku polisi ko lu fa ka usanga lu ngai mautinoa ua makwai au sia le se lau tolu se fulu wafe o ila to fo inisi o le afa o popo atu iai ina foi vaenga so o le tau ala le na ia o la lava foi wa ia vaenga fai ngo fie mo tato fe malanga inga ia so ani fo linge vai kai mil ka un kalping singi ia am fai fa nga public transport sa le lua te simal fa bilion al tupe anto al malo le na lu fa e vaenga ia lua pe na tala la sto na Elminster Simon Watts ia pe ona iai o le vaenga la titulata mana ia tele tapaka tolu se lauri masfulu ka paka ia fa pena foi vaenga so ta e pasi ma pena kwa manga ia so o te lo tal file mo la to masala to le mai e pitonu ma watu ia le si vaenga la o titilo ba ma le malo o pikongu ma ku ia ile la ku ia le o Bombay ma pukeno sole ole makua kele o fale fo le nei no wenga le titiro malo ia no fo ia o mai tu ia ala fo le transport la to ma ia
Lai bangara na matali tatu tai au mal tatu vai so fo le lo fo le tua ina o to luas futasi mino jolo jo de tale o le tula. E fitu o kala be malo le tai we sa mo mai fa fa mal pedino je fa o tatu fa salong fa business Malaysia tatu le poti malunga ole awala ona tu ina to lo le tatu malo tai au fa le nganga. Abre to lo la mai pasta la fa ko fa. Yo ko morning. Morena. Eva mali pese, malo fa fonga Samoa, malo fo ile va ile musika. Radio Samoa #1 New Zealand akoa. Sipso. We're recruiting for New Zealand's most important jobs, and chances are you're probably qualified. Whether you make coffee for others or just yourself, if you're a shop worker, tall building worker, gym guy, gym gal, teacher, preacher,
Scuba diver or Uber driver, bring yourself to the 2026 general election. No experience? No worries. You'll be trained and get paid. With thousands of jobs available, it pays to be you. Apply at work.elections.nz. Oso. Son, fe o kausinga iau makari ila manga iau lau ka vali fou. La we amu so. Bag. On Enterprise Motor Group man ka. Wa uso yait kaya wangi. Lei yang whakamoe lau whainga duenga. Ai o akurea fia wa show lau ka mai lunga lau wala. Pa wa koinga ka vale. Piki apu SUV, van. So koinga ka vale ha. O fe foi cover. Ole lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o dua korfa. Enterprise Motor Group man kau. Sa ili, fili, ma ave loa lau vale. Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Tavale lo iei se atol tavale I le vaenga lea I Saninook o lea lai mai tawatu lunga tato Northern Motorway mai tawatu lai faisi slow mai ngā Saninook lea ngā Young Riversdale ma Albany le taimi le nei o le tae au le se vaenga fo ilo mai tawatu la vai lunga tato Northern o lo faiasi pisi mai I Wairau Valley I le taimi le nei failasi ma mafo le traffic le nā mai Wairau Road aluangi e le ngā Tristram Avenue Interchange I le nei fo taimi lunga State Highway se fulu ma le ono Cumeo Highway lo mai tau watu faisi mamafa le traffic le na lo anga ia tu I le vaenga le Brigham Creek Road anga ia ne le nga Cumeo ia whapena fo ila le sau mai Cumeo alu aku anga I hua pai I le taimi le nei lunga le State Highway se fulu ma le ono o le vaenga le na o le faisi mamafa o lunga le tato southbound I le taimi le nei faisi faisi mamafa mafeo le traffic le I le vao takanini aluaku I Papkura na paule na o isi vaenga o le na lava fo I feo lolo lua se fulu ale anga iatu fo I le malaiva alele faisi pisi la anga I maile na I Kirkbride Road mai mangele sa wailea anga iane fo I vaenga masani Westney Road whapena fo I le maita watu George Paul Memorial Drive na I vaenga na o le tato lua se fulu ale ua pisi mai I le nei fo I taimi o le tai au tu mawale feo lolo lunga o le tato Southern City bound I le taimi le nei au nai vaenga na ia o le na ua te le vave fo I le pisi le nei taimi afta vale manuia lau whainga malanga o tois futolo nta leo le fitu. Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends if I really ClickX? By Australia, fa New Zealand, to pera for my mo ai. Upolo sa baki manono apolima isamo nei. It's simple with 4 easy steps. Sign off here, ClickX. Sign up now or log on. Select Samo Mao Millicent. Inga will receive in no time. But don't forget safe and secure. Saunga lemu oila utautua. KLICKEX. Supporting Samo with our very best. We are ClickX. Talofa lava o le si'u fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Talofa lava le tatou atunuu I le amatanga foi le nei vai aso o te whiawhia e whawheloa I te tatou umalava whai ona whasotai mai foi le tatou porkalame le nei o le areto le ola palo lava le soifua manuia o le tusi le akolose mua a le whai unga o le whai upa sifuru ono e le whaupunga whapea na whaia e ia mea umalava na whaia foi mo ia a le upu I le aso le nei o le fasili e whapea, o le a le wha moe o lo wiai I le lalolangi. What is your purpose here on earth? Le a le wha moe le ua, tu uai oe, ia ma e nofo ai le lalolangi le nei.
O le tala whaano whai mai le tasi au nai longa le tua o le mea e siri le whaano i le lalolangi le nei e le o le oti. Ai o le o langa e au noa ma se wha moe moe. Para le wha moe moe e te le maua pe a e le loa ia le mea na e sawai. Winga o le wha moe moe o lo wi loa ma lo mauti noa ma malama lama i le mea nga e sawai. Ma le mafua anga o lo iai i le lalolangi le nei. Ai kolose mo mua fe upe sifuru ano. Fe mailta la tuspa ia o lo o iai. Na whaia e le tua mea umalava o mea e vaia ma mea e leo vaia. Mea vaia e au fiai oe mea e leo vaia e au fiai angelu. Fe mai na whaia foi mo ia. Winga sina upupupu ta ue whapea na whaia mo le vi inga o le tua. Wa ilola kali le fesiri i le wha moe moe o lo iai le lalolangi le nei. O lo iai le lalolangi le nei. Na whaia oe e le tua. Ina ia vi iai le tua. Luna winga na e soifua mai i le lalolangi le nei. E le o so filfilinga al fati ta inga fai ngofia le nei. Awa le ai mse soi tātou na filfili. E ola mai le lalolangi. Kike ia e lo wola. A e ui fai inga ia iau mātua. A e le o mātua foi. Nga filfili e au maia oi le lalolangi. O le tua na ia filfilia oe. Ma fausia oi le manava o lutina. Fai mai tala foi le asalamu e salau tolu suluiva. Na o wiloa oe malalanga ina oe. I le manava o lutina. A o a fuafua mai oe. Lono winga e le ai seisoi tātou. Na iei fua i le lalolangi. E au noa ma se wha moe moenga na au mai e le atua. So e tele foi la ia tangata. I nei vai tau. Ma nei aso. Wala tau tuli tuli mea o leo langa le nei. O le kau mawhai ina ia su e mawhatau nu u le wha moe moe ma la tau miti na ola mai ai le lalolangi le nei. O le manatu whapea a o maua mea nei ni o mea ta uange tuli nisi tangata. E leo ni me leanga e a whai e ke kulia mea nei e au noa malowi loa le mafua anga o lo iai nei ia vi ia i le tua. E o nga le aise winga o lo olanga. A mea nei nisi wala tau tuli ia le oa. Nisi wala tu tuli le mamalu. Nisi wala tu tuli le lauwiloa. Menga e makua driving o langa o isi tangata. I le manatu i latou. A o maua le oa. A o maua le lauwiloa. A o maua le mamalu. Ua le upwhapetane. Ua fulfill dana winga. Ua tau lau ma whatau nuina le mafuanga. Na o wolai. Pada ke lo fe mai kala kuspa ia e tangata na ia tulia me la langi na ia maua Solomona fe mai na ia maua le oa na ia maua le mamalu na ia maua me lava fe mai kala fo le tusi na fai la unga le mta upe lu por fai upe valu ngal se fulu fai mai na o maua me na mana o ia ilo loto al fala velave na ia maua me ngalu kurkuri ai mai fonga ele ai se winga wa ke wa ile winga tu sile a faila unga o le ai o se winga o me o le olanga le nei nga ia maua me e ke lo ma fu anga wa fai mai Solomona o nga le o le ai se winga o me ma fu anga o maua me ai lusi i le maftanga male tua o le nga fai o ia e maua ai le fa moe moe lo no langa mo oi fo e fa pena fo oi a e tulia mea le o langa le nei, a e lusi le lua mafutanga ma le tua, ma se o langa e vi i ai le na whai oe, lona winga, ua lusi fo ilo wha moe moe, ma o se o langa wha noa noa, e ke oki lava, i fōringa mai e se menga e alue kuri, a i ke le maua, ina ua e le maua le li i whaola o Yesu ilo o langa, o le mo onga lea, ma le finangalo le tua, a e maua Yesu, ma vi i ai lea o le tua o le na whaia oe ma au maia oe le larangi nei le tua o ai seisi o na tuli me o le nei o langa ia ai le tulia oe o le maua ai le wha moe moe o i mātou ma whaia i mātou so soani le ngango lau fio ia te ia le nei aso whawhita Yesu Amen. Le va le na ya moa
Fiona pese mai any craze fa mai ai le porkalame a reto ole ola le amatanga nei va so tātu i aito e lo mino jolo jolo tā le ole tulai fitio le so tolu au kuso ani mera tupura nei asu tau sanga mavai. Tau sanga tasi iwa, afe iwa se lau. O tau sanga tonu ale na fato afa atu ina ai le company le o lo ia o mai tamil nei le ia fa ia fale fo ia o fale pau ta avale ia mai si lava fo ia to ai nga pau ese le fa ngo ina o le Firestone ia ma o le sunga ia Harvey Firestone o ia le na ia fa vai na le company le la o fa ngo ia company se o mai tamil nei. Tasi va tolu ono manu malo Jesse Owens ile se lau mita i luma kongol ko ingo Adolf Hitler a o maka i le Berlin Olympics ile na fo ita sanga lua afe sulfitu anga i malta mai ta pese lawi loa Camila Capello malana pese le sa fa ngoina o le Havana ia na fa pena fo una lawi loa mai le lua afe sulvalu se ia o le lua afe se fulu maleiva nisina va ainga mena tupule nei aso i tau sanga fo i wa mavai Radio Samoa Taslima Ivatolu Ama A whaia lo o iai la pisi e se mai I la pisi maasani. Pei o tau ta whaate kunolosi, o tau ta mamafa, maisi. Awa le la foia I le la pisi. Ai tanga I ane I le aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. E te sila fia ele no fuanga I aweanga iai. Tāmaki Turuki, All Together, Auckland. O e tau sa ili sino fuanga le leima saonga le mu, a wale tau singa ma le au tau wina o lautama. Ua mawawa noa I la esi, a le Our Kids Early Learning Centres I Aukilani Sauti. O le Our Kids, e whaawai anga nu o le Pasifika, o se si o manga e sefe mo le whanau. O lo lātou sa ilia fo ini whaiaonga Pasifika,
Mō lātou whaleaonga I Aukilani I Saute, ma Wellingtone. Mō le lesi talaina o Lautama, po se talusanga I Senga Luenga. Whawhiso tai, Our Kids, I le ovalu se lau, 25 whātolu fitu. Ovalu se lau, 25 whātolu fitu. Oso. Son, fe o kausinga iau makari I la manga iau lau ka vali fou. La boi amu se uso. Bag. On the Enterprise Motor Group man ka. Wa uso yaid kaya wangi. Lei yang whakamoe lau whainga duenga. Ai o akurea fi wa show lau ka mai lunga lau wala. Wa ma koinga ka vale. Piki apu SUV van. So koinga ka vale ha. O fet faltava. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o dua konfa. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau taavali. Hey, hey! In this update, New Zealand First newly announced Kiwi Kids grant is being described as an anti-immigration policy. The party's campaigning on $5,000 annual payments per year per child for the first 3 years of life. It would apply to families with at least one citizen parent and would apply to a couple's first 3 children. Former Work and Income boss Christine Rankin says the only logical conclusion is the party wants to limit the number of immigrants coming into the country. This is a ridiculous policy to overcome some of the issues that immigration may be seen to be causing. I don't get it. Meanwhile, Ron Mark is again putting his hand up to run for New Zealand First. He'll be running for the party in Wairarapa, having already served as an MP for the party from 1996 to 2008, and then again from 2014 to 2020. Pet bonds have now been taken up by more than 10,000 households. Latest PD insurance polling of pet owners who rent their home has found about 1 in 12 have paid a bond of at least $1,000, but about 10 in 12 haven't paid any pet bond at all. Property Investors Federation advocacy manager Matt Ball says there are many landlords like him who already allowed dogs who have been largely unaffected. For others who have kind of lost a property right or control over who and what goes into their property, they're feeling less happy. It's hard to put a number on that. 2 crew have died after 2 helicopters collided in mid-air in Greece while tackling wildfires. A British pilot and a Greek crew member survived the crash west of Athens and have been taken to hospital. Greece is one of several European countries suffering wildfires after a succession of heat waves across the continent. Veteran broadcaster and Waitaki District Councillor Jim Hopkins is being farewelled in Christchurch today. The 79-year-old died last week. That's news. In sport, judoka Sydney Andrews has won Commonwealth Games gold in the 78 kg class at Glasgow. She's reflected on the feat with Sky Sport as the first New Zealander to achieve such an honour since Brent Cooper at Auckland 36 years ago. The fact that I've made history and this is our first gold since 1990, it's unreal. Meanwhile, the Silver Ferns are netball champions for the first time since 2010, beating Jamaica 56-48 in the final. New Zealand are currently 6th on the medal table with 10 gold, 14 silver and 12 bronze. Southland have earned a home NBL basketball final next Sunday against Wellington and Invercargill with an 84-74 win over Canterbury. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. Tatu to siasi lungo le awala aveta avale ia le lava mai ta watu le taimi le nei wa amata lava foi ona feo lolo le pisi o wa yai lungo wa tatu awala I le tatu Southern Motorway I le southbound o lo faya si pisi o le vaenga le I Takanini Perico Way to tonu o Takanini mai ta watu o le makua pisi ala vaenga le na fasol solo ane Conifer Grove I le taimi le nei Hill Road o le foi wa amata ona slow I le taimi le nei
nei o le tai au e mai se langa ia tule nai lungo le tato motorways a le state highway luas fulu o le fo uta mai tau atu faisi pisi mai vaenga ia Lambie Drive a whapena fo i Cavendish Puinui Road langa ia tule nai Puinui Road o leo lo o pisi le taimile nei langa ia tule malai va alele mo tato lo anga ia tui manukau faisi pisi o langa ia tule nai le vaenga le ia tato moli i le roundabout le anga ia o le malai va alele le taimile nei o le tai au lungo le state highway se fulu maleono fo o le mai tau atu Ivanhoe Road o lo faisi pisi le taimile nei ia ona whaasolo atu ai lava lea i leanga i atu lea Q-Mail Highway o lo faisi pisi le taimile nei o isi vaenga o le state highway suma leono nai lam sama lona winga o le naife o lolo le pisi le nai ai lungo whapena fo i le mai tau atu i leanga i atu i matu lungo le tātou Southern Motorway City Bound o le tu mau lam sama lona winga feo lolo ele o iai se whalavelave tau taavale manu ia tele au whainga malanga 5 minute o te ai le fitu. It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacifica. New Zealand, Australia, to Samoa, Tonga, Fiji, to the Cook Islands, to Vanuatu. Connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe. The lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pacifica. We are ClickX. Radio Samoa. Tasilima ibatolu. Amo. Radio Samoa. Tasilima ibatolu. Amo. Palo whaktaile tino uila mai mōpala whakawhakara nei teimea le tai au. Vai kala tamaile nei le tala o le tau. Tāntu amata mai Samoa nei teimea le tai au. Mawai antolo awawa le titi mai le tau Samoa. Ere nei vanga o le tai au wa te ana valu i Samoa. Winga le tau le atinu o le alangi le lei le tau. Awawa ni sio taimi. Lua se funu mariva degrees Celsius. Maulunga le bevela le e Samoa le so. Lua se marwha e lona mawalalo. Ja, el fa moe le te mafo antaro so ta ile sa mo su el tanto ile sa mo e pia para masania ya so fu va yaste tasi ya na boy foi le antanga le talo tau fa mo online lo tu na tu taro kala me nei vai ngol tai au ya ala no foi se fa talo fa taro kala me pa o malava ala malo le tai au lo taro ma fu taro nei vai ngol tai fo malo la bola sui fo mo wi le ngate America Samoa pa pena fo i Samoa on Facebook ma YouTube o Samoa pa pena fo i tanto wala le Samoa Famo tasi o no tesi maratasi fa talo fa songa ya tongia mo fanua an fai o mai swai kuso no pato nei tai au fa tai mo update tu na mai nei tai au tu lango e fo ile launching o le tato uni la pi fo Samoa fa ora na va so la tato tala no atile stemio mun mai se mal talo tau i New Zealand nei fa talo fa maro la no so se va ngor mo tu sauti lo tato ma futa nei tai au Papa atu ia o lo o solonga le tau mo tato le ni lapta inga tulango sabili ma timonga ai Westport la fa solo ina awa pa uti mo so tamis fut fan mo runga malu lus fut mo runga malu lui wanaka fa solo awa pa uti mo so tamis la fia na nei fut wono mo runga malu lui timoru fa solo langi de le tau awa ni so tamis fut tasi mo runga malu lui Queenstown awa pa uti mo so tamis o le town nei Fut fan marunga le marului o marua la fa solo foi awa pa Timo Nelson lang de lele tau mo tole soi awa ne so times fulona marunga le marulu kai Cora lang de lele tau fu fitu marunga le marulu le nei foi yaso in Chicago awa pa Timo ne so times futasi marunga le marulu fa solo awa pa Timo Greymouth fu tolo marunga le marulu fa mawina Bole am tangora le vaso tato yai lang de lele tau Blenheim fu fitu marunga le marulu fa solo awa pa Timo ne so time Alexandra fu luar marunga le marulu le so awa pa Timo tele vaenga Dunedin Papa yatus fuluan maunungan malu lufa mauina mau tole source video fa sona nangi malo si mai sauti si sifo iwa 10 km le tula lona malo si ni so taimi le ayo kana stete malo si fo mariel nei tai au langi de nei tau po o fo li tai au sfu fitu maunungan malu lufa mauina mo kana stete le so e le motu matu le pi tola bonunga le motu matu kai taia sfuruana bonunga le malu lu fa sona awa pa Timo ni so taimi fa talo fa malo le tulu so se vai ngora lo bua winning tono lo tara ma futa nei tai lang de le tau awa ni so taimi le so
Sfulima maurunga malulu fa mawina morning tone. Ele nei so fua. Sfuluono maurunga malulu I whangarei. Awa pa uti mora nei fo iaso lang le lei tauranga. Sfulfitu maurunga malulu lang le lei tau po. Sfultoru maurunga malulu fa so lang le lei tau roto rua. Sfulfana maurunga malulu le so. Awa pa uti moni so vaenga o Palmerston North. Malo sila titi lava sa vili mai si sifo sfulima maurunga le malulu le so. Awa pa uti moni tela vaenga o New Plymouth. Sfulima maurunga le malulu lang le lei Napier. Sfulvalu maurunga le malulu le ea lang le lei Masterton. Sfulrono maurunga le malulu. Sfulima maurunga le malulu fa mawina mo le vin. Awa pa uti mo le so. Ele va ia tu Hastings lang le lei le tau. Sfulvalu maurunga le malulu le ea lang le lei Gisborne. Sfulfitu maurunga le malulu makiri lo Hamilton e malo se fo nei tai fo. Fa solo na awa puao le tai ha pa uti mo le so tai sfulima. Maurunga le malulu fa mawina mo kiri do le so. Sama kino kaura wa kilani no fanga fa sala ga sa mo apong sa pe fa for nei tai mo le tai ha libolo ile malulu ile nei va ngore tai to ba winga le tau le so awa. Langi le lei pa una wanga ni so time is for one maru na maru fa mo mo kilani le so tai au pe audio la fa so na awa lang le lei pa utimo ni so time is for lima maru na maru lu ba yon tua lang le lei la so lulu o le maru la so lulu so sukas lang le lei la stofi lang le lei la for raile pa utimo la sto nai male aso sa fa mo o mana o tu ina mai la vai tau nei time o le tai au a e fie lope ono lo fielo fale lolunga. Si akilo fanua I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council. I lunga o upenga ta whailangi. Si akilo to atu si pele ono a fiango fielo mau tai lolonga. Talanoa ilo ainga I me whai pe ama mawhati munga. Wha ama mama tewo tu ama ota. Tātou tele pōlea le tau. Ai mawhai ona tātou sa uni mo fisuia ingo wingo le tau. O lau saonga le mu I taimi o lolonga mamafa. O lo yo lava lima. Suma tasi lo butiale tu la fitu malo fa taila tino il mai mo man fa fonga nei taimi o le tai au. Fo mana mana tolo mo le tai au le lo fo mana anga le le tara ma taile langi. Longa baro ma singa lo ka ko fo lo. Na ya. Ba ve ala lo lua filu ono a. Ba na ya malo le on sa il fo lo lo ta tu fai nei le fai ngo fi foi. Ta tu fo lo mo maru lu ne vai taimi. Ya. Telefo ia fi tama finga tar fo lo. Alo ye bela lo fole tua ile lo ina mteta ina lo tu se fo mana tu wola. Sino John netu sang alo. Sorry, kira ka longa ni fanga solo fanga vai solo le fo fama e mai ta longa le Commonwealth le fo tu sang ya statement ta no le ta longa Commonwealth ma pine ma tu no family ina ai tamo sanga do NPC le wa mata ta longa fo fa tu malo sorry ma ga ya mo ya di ya ka longa o le ta longa ya la titi lo mala mata ngal mana ele ngata o tama o mai e Super Rugby wala o mai Super Rugby o le ta aloi ai ma nei yo komiki fobia e mai nei ma no komiki ngi saka aloi first 15 now tu sala o I le NPC o le amatai ona foi ona fai lo for le lanto ya le ta alo mai pa ki kilo komiki fole au yo sole ai ai makua I ke le fo lumana o tamati nei le ya wa mako fo ya maka ku ba maka mai la first 15 fa sol mal NPC ale le NPC wa piki Super Rugby ale le Super Rugby wa piki dol peleki wa ba fa nga solo ngol me o kilo la ma nga ye kelo ya le vo ti lo ko fo marka malo Richie mo unga yes so le cafe fe e tu sala Richie mo unga e nga la bea me au se ol first 5 o peleki lai oi o ko me kia la lo kamalo sui ko fe mo ko kia malo ya al tulanga na ile NPC pe o tele na na vanga na tau mata fo ye ya male tulango ya so ya fo ko kilo ko e pe ya o ki fo ka ko o ki langi ni so dama sang bo mo NPC na mata io ta alo ta to o ki lani ma Canterbury ma lo ia Canterbury to su valu ko ka se ka ko io ia anta alo fo counties Manukau ma Taranaki ia nga mawange e Taranaki luas le lima malo wai ka te a plenty yes ko do ono yeah Tasman malo ya North Harbour to tasi lua iva Northland malo ya Manawatu fast food sufa Hawke's Bay Valley Hawke's Bay kasi na karong banga yang magmakayang
Lima sulua tu solo Wellington. Kala. Sa vale lei ai homes mai lau muari. Ana ya. Ole talafifia le vaenga o Commonwealth. A tati le yo e pine New Zealand. Salona yalo muli o sa mole sa tau vai talonga e sa fa umai nei talonga. So a pine a mina Percival. I le vaenga o judo. Barusu tasi kg. Tulong fitu. Le sunga Alex Rose. I le vaenga o athletics. Al discus. Too far. Ile lato bainga pole ono su tolu tesi mal tolu lua bita le mamau lantong tu fala so alo mun mulia yo sa mole santa vane ile ta masanga de Commonwealth left ta matu nei ya e lo jaljonga avel fa malo ya lo matama fa na sa mo malo le sa ili malo le fa ya tunu ya ole tu langrana iai e la tonu family i pine te foi la tu le family na par olo tu sisio fu o sa moi Commonwealth e makua i mimika lo ko i kalo ko yeah so well done boys and girls ma lo lava ma lo fa ma lo si ma lo fa e atu ya nei va ngarna te lo le tal fia New Zealand ka ko champing ya le au net polo New Zealand ka mai le fu ngo ko sanga e ka wai lo ko ma ka wa yeah talu mai ele lua festival le fa ta so manu nga ma ko yo look forward lava for ya ya talo ngale ina over ai ku le fainga mai Jamaica ui wa wo fa pe le final ai ke wo vai nga o ele ai yo le ya ai na tilo lo la fa pe Silver Ferns, let's go. Pela te lo no fo New Zealand lo na ono pine ya siamwa Australia oko maka kia ko fainga wa ke le pinge Australia sole kia sole o le ala le nga o le fue le blues o le Waratahs le au foi le au pique ka mai kan nga le wa le sunga fa vale la nga o le venga au le wa ya fue le blues le au ko siampingi foi ta so le vai nga le au pique foi ya ma ko fue le lo ta le Waratahs ya well done blues au pinge au lo ya se la fiku se fulu pinge aulo Australia i le Commonwealth la ko pinge tu fatasinga yes o ya la to pinge fa pinge umanga ya e fitu se fulu ala to aulo wa manga ya le ki la Australia tele on talo ngone le Australia le ko number 1 Australia va ngana mo tele stalo ya a te lo New Zealand pe o sia fulu la ko pinge aulo yes ya New Zealand le se fulu ala to pinge aulo le la tu langa ono i runga fa tu langa na fo ile ya le la tu mauta to sa to ma Sri Lanka kai kasika ko pinge fa pena fo ya fiti tasi aulo ya se vanga na la ta to tasi le aulo ma le siliva le la inga lua ka ko pinge ya le na o tulanga na iai o le na benel fa taile sunga ya tongia mo fa nua al fa yo bai swai kasi ka mo kwa yo le man sa mo o le na mai update la wa mai na launch le la kapi uni for sa mo per nei las Australian ta nei ta tono le molta tu tananga male suol ta ready sa mo pi 9 minuti fala tele na ba nga ya fa tai tongia mo fa nua al fa yo bai swai uso of the tele update so mal fa mo ya vele o se baenga si tia la kapi al tato man sa mo fa pena fo i telo la kapi le ngate tono tumalo ya fa pena fo tato man sa mo man sina fo la to le salongan sa fasa nuina lenga ko pe ko ke kalkalie mai fo sa mako au me aso mako fesili pe kal mako au ya ngale mako ai fuele le ya fo ile matu au ile Titans mamao fasu luana ya matu ai wa fo ko fesili fo ia au fa ki mulinga fo ai el vai ngala e pe ya malo la wa ka mai fa ya le forza ke alanga au kamale ko kapua ya fo mo ala mo fana wala tunu ya wa le ngato sa mo fa pena foi se tunu le sa ta wa mai malo fa ya tunu pe se le mo to mal jana po kala me malo le ta well done malo fa ya tunu as well da to mo fa le se me kai ne yo
Lava, I'm Annie Politiwatua, and you're with Radio Samoa 1593 AM. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Ever thought how easy life would be if you didn't have to deal with people? But it would sure be empty. Even with all our problems with people, they are what make our life worth living. Think about it. Without people, we'd have no love. And what's life without love? It's so true that at the end of our life, all that really matters are the people we shared it with. So the sooner we learn how to live happily and successfully with people, the sooner we'll have a better life. But the first step in learning is to unlearn our bad habits and unhealthy ways of treating others. We need to open our mind to new, better attitudes in getting along with people. If we aren't willing to change, we can't improve our life. Fortunately, it's never too late. I've seen people 70 years old turn and learn how to better love and live with people. One of our bad habits and ways of dealing with people is playing the blame game, whether it's a husband and wife blaming each other, a brother blaming his sister, or even blaming other races and cultures for our problems. Adolf Hitler blamed the Jews for Germany's problems. The Roman Empire blamed the Christians for its failures and decline. But until we honestly face the facts and take responsibility for our wrong attitudes and ways of living, we can't change and improve our relationships and life. Another bad habit we have is judging people. We think we know what's wrong with everybody else, but we don't see what's wrong with ourselves. We put labels on people just because they're a little different than us, and so we don't have to do any real thinking or care enough to really get to know that person, even though we hate it when someone labels and judges us like that. Remember, the soft skills are the hard skills. Smashing rocks with a hammer is much easier than precisely cutting and polishing diamonds. You see, it takes a bigger heart and better mind to really understand and love people just as they are. It takes more wisdom, strength, and social skill to see people's good and bad qualities, yet still love and accept them without conditions. After all, that's what we need them to do with us. So won't you ask Jesus to start changing you, to give you a bigger and kinder heart toward other people? He'll also broaden your mind so you can start understanding and loving each person just as he does you. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. Lo so mo no challenge la fetu ngal man mana fa smile fa ngale alo li su ta to radio Samoa pia ta ru ta no la mta ko ba yaso Fatalo fata fo ile ngang fifia la wa fionga la lo li ile nei tai fa tai tua tai mai lo soifua ile amtanga fo ile nei fo masina o kuso Ya, se po manuia te salavane swaka fa persunga e tabai. Ya, malo le usu nei vai so ko. Malo le soifua manuia fa tai mole nei fo itai ama na mtanga fa so ta to mafuta yam to mal ta to ngorwenga. Ja, sa ta to fa te talinas for raile alo ma wo mai on ja te tala lo ile yun la pia le tino nas for raile Ja, o leo mai on fa la wilole la uni la kapi Paules mo fai ngoi no le Samoa Rugby Football Union ia ore ngona sai ngomo mo ka ku la kapi le otto e fa nga le uni la kapi le ngo sai ai wai ki loere de vento sana taluna suia le ngoi le la kapi Samoa mane le la otto e fa nga la tole e ngona sa ngwa e tato uni le kapito sango mai e te lo ko e tawo ko le o le tu tino e lango antini aine pa le o talo ngai le tino ma no fa tau te la fa lo tele lo tu e talo talo mai Samoa le talo valu ya ne mai ya ngamba mana ya o le o ko ye se fa mtalanga le o nanga matal vayas ma no fa tele se mai o la se fa tu nga ma no se fa sinonga tang lo ngore le fa mon mo le ngamba mana
te loa ole pautuanga malusia lea au mai whamsino ko i e ungo se tamali i peisa e leo sa umia tulanga sa tim. Ole tulanga leo si sila komsina, sui komsina lo wa ian tanga langa le temi mal pulenga i. Tulanga i le, ole whamatala mai le whaunga whamsino o re kaucha, ia po se tūma se anga wele i tonu ole. Tanga langa, ila toa umia tulanga sinia. Na tōra o whaita ai mai ko i nunga i ofisa ma tūlanga whapena. I le sisila wham sinonga i mta upule sa tango whia. Pe o lea ia tangia mai e. Whao ngā le tūlanga hoi nei le mawarunga le tūlanga la wai ai e. E whaasuwhi ai a tamai tai fu tala po o lae whatoa ngā lua tūlanga luanga po tūni officers. Iau te no se whi au tāunga lea mai le whaingoa i le mtau pule whamsinonga lea. Ia e momori atu o i le pulanga. Ina e sisila toa iai, a wala huu whaimal whatanunga le whamsinonga. Ia ave whaingoa le o i le komsina ma le pulanga. E whaitau ai ma sisila iai. Ia ona, ia, te rohu ola ia tūlanga hoi nei te iala o a mio tau siri. La e, whaunga i tono mtanga aruanga. Ia o te loe ta wale ave ole whamsinonga le toi sanga tilo iai. Ia bawa ai po ani si vaenga e toi popo wa ima whaleia tono loto i whale ngakwa. Made. O la se tūlanga ua o ia le talo sanga fo ia ave ta avale lato ia i ave taxes ia ma ave pasi fo i se tūlanga fo le mana o nga ina ia tau si iti ele tau o pasese. O le ua iai le si tanga, lewa tos food percent le asi ia le tongo pasese o pasi ma tawale la iti la pasese. Wa wa ia tu ngor penta pa ila ni wa le fa la wi lo mai ele pulenga o kala wa inga lu ngol la le LTA. Ia le fa se ngai no tos food percent le fa po lu ngo pasese. E ila isi le la tu te o mai el fa tu anga i ngol le penta pa ila ni le LTA to si sila ia. Pe o la tu mata watu. O le ngue mo ka wa ku ele taxi. Ia mal pasi. O ka un kal pases. A le ngue muri ka wi e ka ngo fiel pases e le pau. Ia. O te lo o se pe o se tu la hunga e sa sia i mal fa se naina. O te lo se fe o ta wale mori o le LTA tilo ia i masin sila ia. Ono le esa vo le un kilo tu ele disile o mai lungo pe te faila. Ia mon a foi ela ku ia pia mo ka fas to uta mo fa te inga. Ia lo winga la ele kaunga a mele ia. O mo to fas to uta wa lungo pases. Muri e ka fas ko kai e ma wala lo pases. Ia. O to ngi le fa tu langa mai. O le lo ku ia pia i fi anga ia o le ala o mai tu ala lo nai tangata ia se ko si le ko pe anga ia se ia se satina ia to no lis ia o ve mai le se me ato o le pato o mai le lis tu o te ro ko ta o le lis le mo ta to ko malanga i mai le ta mo ma malanga ia mo se lis ko le fer wa mai le pe fa pe le mo sta va le le to ia fer ele te wa le ato o le auto ku taxi por pasi e si le ku pasese. Y el titilo le dice ya vale pues titilo le dice mai lo ai por ale mamá le le pie malanga ina lo le pase ese tom y ona le ai do se fechela inga foi mas se fila unha tula mai a tulanga na le fili le tulanga le si tanga le pase le wo el si tanga wa lo ave su fale na ngata mai ai le si tanga murmuri a skuli ma percent o pase ma taxi ya le la foto ato ma wa le si tanga o te loa o tau i fo male alu lungo le tau to tonga o ta vale afila to wi male swa uma pensini te vai au te loa le uma kursi tanga o le passe sele o le taxi mal passe ia a ta te le lopo a fe me si tanga o tonga le va ia o wale me de tu le o fe o inga i va ai le va moto ia le puleta to malo wa le malo le fe o ele tuno o tu langa nai passi ma taxi ya le wo ye si tanga fo pe ka fa no kursi ka pe ka war solo muri sia ka ko
Yanga ke pe ar poka wa me ka me. Yanga isi aso mo e ka wa ku ya nga isi aso e mu ka ye. Ya u le ya te lo a se sa se inga po le te lo se mata ku tonto si le ye ku le ngota bra. Ra se tala ta mai le tulango e ia tangi foi a fasanga le by election sa fatalo le na ifa mo le. O le na matoro wala u le stofina le skolele te dei o le bala unga le skolele. Dela ile tau pule tau sangale mai le tuolo tua ia. La o fina o le tau fia le so ino ni sio vai ngor tangi. E vai ngor tangi lai abele tau sangale tau o le strike out motion. Ya o no winga mo su ele tu langa le fina ngala. Ya no to ata o mai le po afe su ele tangi au tu. Ale so luar vaso le de fatu langa mai e tango fia ile strike out motion le se vai ngole o tangi tau palota safatalua. Alo fafte tele famani no nei vanga ila mtanga ne vaso tatu yai vatu la bano au ta pinanga bo taru tala mata mai sa mole tala baru famon mole. Ia le pe ona failo atu le walu ia fai pure video safatalua tangi tau palota ile talo sango strike out motion. Paya se ilo ilonga le kapia le rangi le loto e pale le tatu le kapia sa boa. Lua tanga tamani di ulo su ine le oso tanga i ngai ina solitula kono i makuanga. Ua te pena nei le stala fo yo fana o pepe e wa fa amrianga tau tupe mai le malo le wa pasi le tala u tu tupe. Ya, male tala fai o le amtanga le vaias. Tala fia. O pa u umare tau soa uma pensini o tatu o tunu le masina fo o kuzo. Alo la tunu la mai mo la fa fonga nei time o tai fa lo tele umataru tala na tala tula bal time ni sila na tala iva e Samoa ya o mal tau na matanga nei vaso la tunu. O le tau i upolu masava i le so e a wo ni so taimi ya manai timu bupu o yai. Ele o yai ni la peta inga fo i mortatu o tunu. Ile tulanga ile tunu atoa o usa video le mata polu o lo ufiti ai lo tatu tunu o lo o mea o matimu ya fia isa mo ni si o taimi ya pe o tala pupula le tau le son fu ta vai alo fafte tere la fionga le alo le tau mal tatu ngal ngala mtanga nei vai aso mani fai va mata nei son fu oso ya manu e fora mtanga le vai aso fafte la le fionga ngal mana tu mana va tanga vai tipi tanga vai mtatu so ta inga isa mo nei fo itai au male mtanga nei aso tatu yai to mar mo sa mo tatu fo ngas fa na nei fo itai au. Nakas whara ola sa fuara nei aso tolu au kuso matala le telefoni mo o tolu fitu tasi lima iwa tolu. Pea mo whana whawaina le telefoni mo mole sa whamlianga se tasi whamlatu nona sa whanau nei aso male tato i meli. On air at radiosamoa.co.nz. Ola mo whana whanau lunga tato Facebook mari YouTube o le Samoa. Pule oi po whio wala nai wamena o mai la whamlianga sa whanau nei fo i tae o fau. Pea i ta whamlianga le i meni whamore mo nengan mana. Ya, tau sai mai tanto famanianga lunga i meli. Na o le tasina o le famanianga lunga apia folinga leu o ma what's a vai. Ta mata mai la famol mole. Ya, o le famanianga le nai mai a setu maua. Manuia lo wa soifua. O le ono sifulu valu, o le taimi o le whaamaoni au whala au. O tau sanga o le salamo. E mana tu ai foi. Ua pasi le tolu kuata o le olanga. E le atu ai whaavau. Ia manu ia te le alo wa sosoi fua se tu maua. O le kau kingo solo to ina. Tanu telefoni malo soi fua. Malo la versi voor meneer. Malo tua. La ule di moleng. Ja, aber le. Manu tu le so fu so ma tinaro Samoa. Le a to do nai pas fu mal to sangol so fu. Ele nga le ole to a popo ni sto sanga moia. Wale ma to ma ftanga fi tonu so ma to ai.
Yo lo faanga ba tule ya matu tule ya to paya lang aya mal tang sa fila mal falau dan to afine fo ya ilima fi ma fonti mal falau ko etim so wema mal falau ya fa si lo fa ko la udule li ngol le nem fa so lo mal afine ya ye ni lo as falau ma ta to filo stai fa tai la ta vai mo le no mu ya ni tu te ni ta ya Tēnā wala ulo, moria fole, nei tai au fau. Tato whamanianga le mai lunga le e-maili. Whamanianga nai mai a vani. Whamanianga malo whaanga mo le a whawhine ia Jasmine Sinave whaaiu filo mai mangele au kilani. Whamania atu le atua le atoanga o lo se fulu whātau sanga la o pele teine. Whaatai le atua ona o lana whaamalo longa malana tausinga ia te oe. Vi ia le lii ona o oe le pele. Alo whangia le atua lo wola tuputupuae ma ia whaonga ina pelo wola mo lona whina ngalo mo sona vi inga. Manuia lava le whenga iei maonga malau ma ia whaatu mawina pea lo teine le lei mau se tae mātua a inga ma lo whai so se tangata. Lo whaanga mo oele uma mai lo nana ma lo papa i Samoa mo a inga uma. Whapea a inga uma i au se talia ma New Zealand nei ai sile e lo whaanga mai o mātua wha moe vasa ma vani ma nai o tuangane i a Jedediah and Jeremiah. Ia o le wha manuianga le na mai a vani. Malo. Pape fo ngau tara fo ngai mana nei tai ko manga ya mo ya fa ngola se fo ko le o se tu ba wa so. Ya lenga pasi kon kwa. Ya le lei o tara fo ngai kana nei tai au. Pesele fa mri to le pule ka mala fa ngai ri sa mo mal tara pokala me maru le tai. Ya le lei Manuia ne yeah, manuia tele ala tonga no suat. Happy birthday. Telo se fulu le valu. Falta ile tupu
fa o to finga le tau tala ma eselo fi fa longa le breakfast le Radio Samoa o te ma onai. Nungal tato awala yai nei vaenga fo iwa pisi I le taimi le nei o le tae ao. Mai tau watu I nei vaenga Southwestern Motorway o lo whaia se pisi mai I Waterview faso solo I fo ngai Mount Roskill aluangi Hillsborough sawa yale I mangere Brechin Beta Drive interchange o vaenga na o lo pisi lungal tato lua se fulu fo I mai selanga iane I le malaiva alele I o na lava tu mau le vaenga na mai Mangere Bridge faso solo I fo Kirkbride Road I malui fo I lava le il tato malaiva Valele. Beta Drive, Coronation Road, olo mai tawa tu foi, o le faisi pisi mai I le taimile nei o le tae ao, o le foi mai tawa watu, lunga tato Lunga tato Northern Motorway taimile nei o ngai wa whaia se pisi o langa e for Constellation Drive, aluange Rosedale, whape na foi Gravel Road, I ma Albany I le taimile nei o le tae ao, o whaisi kelo ngai poloka na I langa I atu lunga tato awala lau papa, mo le sila fia o to afta vale lunga State Highway suma leono, whaia si tu mawal pisi ngai le vaenga le na I Qmeo, aluifo inga I Huapai, Hobsonville, anga iane Royal Road, o le na foi wa pisi Lincoln Road, Waku te ara to South, whaisipisi le taimi le nei, whapena fo le mai tau atu I Point Chevlanga I atu I Western Springs o lo tu mau le pisi. Pakuranga Highway, whaisi mamafa o le tato traffic mai Ti Rakau Drive, aluange I le kokongo le Town Centre I le taimi le nei, Panmure Interchange, ia o loa whaisipisi ma le kako South Eastern Highway, le na fo I lo pisi le taimi le nei, o I le tato Southern Motorway le City Bound, o le mai tau atu, whaisipisi mai ngai High Brook Interchange aluange ele ngai Princess Street o Tahuhu I le taimi le nei, Mount Wellington Tip Top Corner, whaisike leo le pisi o lo iei tatou, LSE whasol solo kwa iale Green Lane Menu Market, ia o nei vaenga i o le alatele o leo wa pisi, av tavale, tau tua na alu sango le mulunga le awala, to se fulu 5 minuta na tale o le valu. Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends if the ali ClickX? By Australia, for New Zealand, to better for my mo ai. Upolo sa baki manono ang lima isamo na. It's simple with 4 easy steps. Sign off here, ClickX. Sign up now or log on. Select Samo Mao Milicent. Inga will receive in no time. But don't forget safe and secure. Saunga lemu oila utautua. KLICKEX. Oh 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 nanga fa atua tuaina. KLICKEX. Oh oh fa fainga fia so tanga maainga. KLICKEX. Oh oh supporting Samo with our very best. We are ClickX. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. O Dr. Chen e mawhai of soso animo oe I te inga o le tino. A whai e te inga lo tua po lo tuli. E mawhai ne e susu mai he whata I te I fuole vai fufo. Ai e iai o na iainga. O lo tar sa e lini sa ngata whaina luenga e soso ani I le whata wino o loa mol whai I la māneia o fōringa. Vili maile official Dr. Chen I le lua fituono tolu fitu, lua fituono tolu fitu, mo si whātal noanga. Pe susu mai I le lua ono, Great South Road o Tahu. Dr. Chen, le fō mai o vai whaalena tour. O le Samoa Realty, ua whaatutuaina I Samoa ma Amerika Samoa. Ua lata I le whaasifunu tau sangala na au nanga. Latau te whaatawina whanua ma whale, whai alisi o whale ma pisinisi, e o I le iloiloina o tau o whanua. O le Samoa Realty, ua lava le tumai e fisosoani atuai mo oe. A e fia tali tonu, whafso ta il telefoni, o ono walulima, lua wha walu wha lua. O ono walulima, lua wha walu wha lua. Petanga iane I le samoarealty.ws. Samoa Realty, our island, your home. Toi se fulma lo mino jalo jole tale ole tu la valu malo fa tele tino ila mai mo bala fa fo nei te mo tai ala matanga ra ya so ta tu ye malon to wa so ma sin lo na valu ta fo lo no fe lo se fulma le ono okka kwa sa fo le anu lo fe lo no la to wi malo fa tai nei ma tu wa lo so te pena ta mai til tai malo fa malo ole te mi alu ta wa na ma la nga mo lo na
Mana ia whamalosi ai whaatupa manatu fo I mō tātou. Pe on tātou tala noa fo I le nei tai au se tasi fo I o tai ala. Ia mai leisi le pāki o le anga I atu fo I le whainga pālota. O se whamanatu tāua mō tātou. Ia aua lava ne I tau whaatau wa aina tātou whanau pe au atu ia onga. Ona o le whai o le tūte fo I le o tātou mātua I le whaakongo mā o hai to tono ainga. Masani lava tātou ia tamaiti taimie tawai o nā o hai ia ma taimie te tawai fo I o ngā whaakongkongo. Ngai lo leo akulai o ale whai alai ka kolunga luenga. Ia na pau ia whaamtalanga e mwhai o na whai ane iai. O le fasitele ana wa le fasitele taimine nei pala antou fo I le vangaro le handling o tamaiti I tono le potua o ngai whai aonga. Ia, so la tātou titi lo atili wa a tono I elon le lei, so se mea e le lei. E fo I le lei. Ala tātou papa ai walanga e le leia whaia o ngai well control fo le ambassador tamaiti abusive students I tono lao. Ia e fo la whaia o ngā ale la valoro sa ia le la avele le malosi anga le whaina lato wa e tamaiti e sidio na wha ulava vale. Ia ke lau le lavana o sa le whaia o. Ke ua whainga maska mai kiki o ke le leon wha le tonu. Oe pe fōlinga mai o le tū fo ile le tai ala na e ave ka mai ki e whaalong kakai kongol vasenga e ku fo ile le isi poku fo ile ku wai ale nga ola ko whaalong kaka ia masatasi fo o se si whaia onga ia nga loka lo fo nga whaia on ia e pelo vinga nal fam talanga fo ile wai el whaia onga e lava pale malava non sa ia ia le whaia onga le pe fa pe e lawa mal malo sia ki ave le nga ka local poku ia ku lo male po e ho ia ko mai kiki ia a le whainga tale na ile nei fo I tūlangi o tato iai. Ile ngaluenga le awhaia o ngā fo ile le discipline nong ka mai. E o fo iai le vau ngongi fusuanga, kau fio finga. Ia e o olo ina wapapai a ao se whaia o ngā. Lima umai, lua e mai se alo lo filima I tamaiti. Ole soltu la fono. Ia longo minga se lango e o whapea. Ko ul meanga. Ia le e walanga le whaia o le lama palongo uskai ale e kama sisi fo e wal pa ka pongi on pa ki ole tala la tamai le tulango ia le tau America ma Israel ma Iran fa mai le titi la tala tamai nel tai on bol tapo kala me vo de leng fa mai America ma Israel usta mai lo Iran e mo stain pupu la pa vena mo male le tau ele ka ilo iai wal te mi uma o fa ia America ma retaliate ia Iran for le so masalo se longa fio masa angiru le langi sa ole peselenga uma ku ngai fia sa ole angiru sa mer kwasa al tala tamai na mo ele foi ta watol tapo kala o sale e kartia yeso ya talse ya mo se fo ile se tali va ben file mo mai ale langa fasi maftia telo tanto nei tu langi ol pensini mal tau so fanga lo wa e ma fu ma uma mai il tu langa le ma le vainga ole vainga foi le fainga wa Israel ma America wa le wa vai wa tilo tu foi ole la va foi ya wa pongi fa atasi foi ya le to lo le ya wa le ping falling ma nga kau plan ping kau fo nga la fa inga fa atasi e le fa nga va speta ile le fa un wina pat ole wa fa kalinga ya Iran ya e ka kaunga mali ku ia nga ko fai fo se sitio sa le a fa peolo e fasilia fa peolo mo ke si a e fasili po fer le vainga silona le mo o po le fixalo mo ke si mo tau sanga tasi po le lua tau sanga titi la tu inisio e ta mai fa to el vainga mo ke si e si dia tu le fix mo le tasi tau sanga termine nei e pe afu atu tu langa le interest rate ia ma le vainga mo lo mana e wa pe ke lo ile ko ma fo mai le si official cash rate pola tu langa la ana ia la na wa le fa mau tino le ANZ la le wala to fo ile fa mau tino mai lava fo ile to ia e sili ai pe ia mo ka ko umala ia fo ile le ole fia tawanga e fa ka fale ia po la to fo ia la ko mo ke si em fa na fu ia fo ile le ole la fa la wilo la to ia e sili aku pe fa pe ole kasi le ka usanga fo ile e ngai lo le vaenga le ta ilua ta usanga la to fix mortgage va to for telo fal tupe e tono to sanga tasi 4.75% and 4.9 between the luanga for the 2 years for the fixed rate or between 5.19 and 5.45 so tele lopol vanga na le famela to sidiatu
ia le fix mo tau sanga tasi o le tau ngofia mai le tau pa ole titi le ia le tupu tului ia tu atu i au tafala au la tolo tonga la mo kesi mo nei taimi au nei fautuanga lo mai la tau poto tono fal tupe mo tulanga tau na fai lo fai unga pe fix mo tasi tau sanga pe fix mo lo tau sanga ia la mo kesi lo nei taimi o titi lo fai tau le tau tinonga tamatonga len sau ngaluenga fa fai taimi o le manuia o sion ainga i tonga le leile pisingisi o nei lona ia tanto nunga foi le la ele ia e on fa so ia e tu pe mau even though o le pe kau ave o mai e company wa kasile vai nga le o lo fai tau sui mai tono o nga fa fai taimi le mai nei o tanto ngata e o mai for expenses ko ngi wala ki ku pe mau ala tiro tau tinonga skama konga le alanga mo i le alfa foi na male tu foi na yan foi tu pe na mau ia la fo mangu foi nga pising si tonga ma ia ta wa ia le sunga ia Stephen Piukala o ia le na ia fa ai lo mai foi le tulanga foi ia ka wa ia o le tangata la vai mala na fa so wa o la foi nga luenga ia ta tu nga lulu ia ese mai le vai nga le e ke la isi ku pe foi nga ma ka ko tax ma me o mai kipi kwa kipi but o le ia o le fa so al tangata ia a fola ia wo fai nga failonga fale o kiulu fai siana pisingisi lai kikilenga ia ma kiri fale le ia foi ia nai vaenga foi o na fatu anga i manu kai peila le lafu po ase vai atu foi ia fa fonga la tunu ko ngo se tulanga le foi la le mo tato ia ma fa atil ia ma se tato ia i vaenga ia nga luenga fa vai tai a sa le e ta a me no fai ta wona po le tala foi le ta mai le kele fa so al a tangata le o le wingo tala foi le e wa esa oi o la tele expenses tongi e la ki fo ko pe mo fo le but ila na fa so fo le i taimi uma ba le umilan sa fenga luenga ngai o la le asiona inga fo le malanga pisingisi e ka mai kele lang fo e o langa papua ala o aka po e poko kele ka fo e kusa o lo vai kai mi fo le la tolo ia ba ke fo le fa fo na ko ia ka sa lo le ngi sila pa kai mi ko uma ko langa luenga fa vai kai la ko kai mi la sa Sale, ele mo le planning ia ngai vai va pe ka ru sia ia va pe na fo telo na yo tato fo tanga tolo nga lu fa vai tai mi tolo New Zealand ni ia mar me ange o nga o iso le local sia ke lo ki lo so ka lo fa sia ka fa langa ka mai pising is fo ia la ku pe la mo pe fa pe o fa ia fa mo nga o ia lo local sia ke ile yo tu langa lo ile ia Thomas kupika wa ma kwa fa hali longa le fifi kama fo ia fa ila ko lo li fo ia fe wa food trucks ma ku few Makua fiu si ko inga mo nga oi. Pa le se ku penga lo ku fo le fa le anga yo le au nga oi o le au vai nga fo ye o e fo wa nga ia si ko inga malona ia fo i tama pisingisi o lai fai o ina la wa makua i le fia fo le o nga fa alua la fo i o nga o so fa ia se tasi fo i taimi to tono apirila ia le vai nga sa ku ele lo le si fo tama ia pat o nai vai nga yo o le e ka uma fai fo le so soani i le tau tar se fo foi il fa le anga me o la vai nga ia mal nga o ke male lima se la wa fe fo ilele se tu pesa sa wa ona ko spender ko inga ia to e fai le ia pisingisi le nei ia a fa pele ai ngi polo fiki fo ile na mawa o se tu lang fa nga ta tele la nei tanga sa ia fa la to pisingisi fa a sa le vai sa si le per sa wa le fa malo skin wala se coupe malo lo alo ile se vale ma io ya ora fa le fa malo skin ta ma lo le so mataro tala mata mai sa mo ne fa ya so ka ko Maya, Duma, io Alsafa, Duma, Safa, Ningoi sama ilima, ya Oluma, ya Oluma, vai Maya, fa Milo ko ile, ya nga iluma. Iluma ya nga mo papa tua. Iya, tau au. Ka abili nga ikua kau au. Iyo minoi ato ai le papa tua. Ya, olunga. Masa ilunga. Yo. Apa? Kau. Aya. Alo iluma. Yo.
o e. Tu lunga lima. Luma. Luma. Tua. Luma. Alu fakasi luma. Lunga. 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 Iya. Iya. Sabili. Hihi. Iya. Alu lazy pico. Yo. Ngaya ma, ngaya. Uy, pa malo si Luma. Luma. Luma, fa'awau nga. So mai tua. Lunga. Solu. Va. Luma, sasi. Lua. Solu. Malafa, ngaya. Ya, sabali. Malo, fa malo losi. Iya, mana vai totono. Mana vai fafo. Mana vai totono. Mana vai fafo. Iya, malo le fa man losi le nei fo tsao. Manu e tele la basingo le nei aso soi foia. Talo for Samoa, o Mr. Cowboy le nei. Fafo fonga ma mai mo mai bea i le Radio Samoa. Yeehaw! Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whatalofo ilo tātou o tenu o nei masina fau ma le amatanga o le nei fui vai o sa fau. Tātou wherua i a au kuso le whaapoponga o le tautua masani mai lo tātou o tenu. Walu i ele whaipule whiriwhilia o sa whatalua. Le fionga yatu i afu o tongi pua le toa e ala ilana loia. Se vaenga o le tangi tau palota ua mori a ini tua inga. O whainga wha ala tua e wheso ta i tupe o le taui e se furu miliona ta la. O le vala uina o le tangi les freile ua mawae, na wha iloa i le loia le whaipule le tu ina atu o lea tālo sanga e tā ua o le strike out motion. Ina ia tāo fieo na wha awau se vaenga o ia morianga. Mo ua wha tūlanga i lea sonua o le vaia so asau, le asus futasio o kuso, e tu ina atu ai fina unga le loia matali i aile loia le tu o whauru ina atu le tangi tau palota. A maua se whaai unga o le fina unga, o na fito ailo ai leo le aso e vala uai mau o le tangi tau palota. O le tamai ta iloia le fionga mangere leo ne mailo, o lo fina wina le tangi, ai o le tamai ta iloia i a miro lui, o lo tula i mo le whaipule filifilia o safata lua. Walau maruia nei le tapena ai o se ilo i longa whaaloto i whale po se review. I le tūlanga lo ta oto ai le pūlenga le laka pi Samoa. Ai se e wha au tawhale tei whono ma le komiti wha afoia le pūlenga le tā longa laka pi le tano. Walau maruia fo i le whiriwhiria le laka pi le rolangi o ni sui mo se komiti wha afoia le tū mau. Po se interim board. La tau te wha awau le wha afoia no ngā luenga le pūleo le tā longa. Au whaia lea ilo ilonga ma whaatali se taunu unga o lea ngā tuenga. E le manuia sa i ringa se whina ngaro le te whono le komiti whafoe. Ai ua wha iloa mai e se mauri mau whaatua tuaina. O le tautonga lea na taunu i ei whiuta na inga masui. O le laka pia le rorangi sai sa moe le whae unga o le vai aso o mwae. Au tapena ia fuafuanga sa ili eise fufo. I le whetule ia i ma le whifuri tua i wā fiai. Le tā longa la kapi sa moa ma taunu i le leto e amana i ai e le malo. O le pūlenga o iei nei ma whaasolo muri ai, ma le toe tu ina atu o ni whesoa soa ni tau tupe. O le whainga o le vai aso na whaalawi lo ai, le uni le kapi fau, le ua whainga o le Samoa Rugby Football Union. O nisi o te mali ina i tutonu o le malu Samoa, ma vea i fo i masui al komiti whaafoere la kapi e le tanu. Ai maise nisi o tamala kapi, sa lawi lo ai le tātou manu Samoa i tau sanga umawai, wa lango ina le fausia o lea iuni la kapi fau. E to luani te ngata na mali liu le whai ungo le vai yaso, le sto nai me le Samoa mua au kuso, o lo whaia Yesu e sua ngā leo i le mafuanga. Wa whai loa i leo le tau fia i neo se tamaa ono se furu ono tau sanga o le soifua, mo su e suenga, i le maliu o se li te le vaulua se furu tau sanga le matua,
Ai a fia ni manua se isi tau le lea, e luas futasi tau sanga le matua. O lo masalomia na wha o ngā ai se la au malosi, leo o tau fia leo le a upenga mo su e ngā tili, i le pongai o le wha velave na tura i mai vaitere le tai au le sa. O le tasi o malio se tamata alo la kapi o ia foi o se lau fali, leo wa wha ilo e leo o se ta alonga la kapi na whaia, i le malai ta alo le fio anga o vai ala, na whano ai le soi fua o lea tamata alo. Mori mawina i video lo sara lau i lunga upenga ta wha ilangi, se vevesi na tula i mai le vāo tamata alo, ma a wai manisi o le au mai moa. O ave nei le talo sanga le mtanga aluenga leo, whalipu i pui ma le toe fuata ina le atunuu, ai maise i lantou sa iai le teimi o le tālonga, ina i atu ina atu ni ata video na lantou po ina mai le tālonga na awai, ma le ua maliu. O ia ata video mani wha mtalanga o le awhisoa swani, i sue ngā leo, o lo whanga solo le teimi nei. O se tasi o whalanga le vāenga wha upawhai o le wha tua i le tua sa mo o tasi, i le maua lea pepe fau o wha amrianga tau tu pepe atula i avema whai ngā malo, o lea wa amata whatino. O le fionga i le pāle mia na saunu ai wha alawi lo alo ia lea vesoso ani tupe, leo le a amata le masina fau o September na whaia le stala, ai mai ai le masina o November ma le wha moe, e amata maua le vesoso ani a te sema, ma wha solo atuai le tausanga fau. E lua se lau tā lau o wha moe maua le pepe fau fito a whanau, ai se lau tā lai masina te tasi, se iau ina aulia le tolu tau sanga o le matua o le pepe. E le tue tau telangia nisi o ati na e le wanga i ai le tātou malo mo le wha le ino nuku ma fionga. Na wai o tau a uma, lau ai le atunu uma nisi o tātou poloketi. E a fia ai le tātou poloketi miliona, o le pale nei, ma fau nei, ma tau whatulanga nei, le amataina o le mua o le nafo i ati na e le tunu. E iai whawhita auli. A whawhita auli e mawhai o na tātou fōfō ala mea. O tātou mati i le vaai mo le lelei atoa o le atunu atoa. E tai o le tai aole nei, whaapito au ngawha. Se tala le tātou malo ma le poloketi le nei. I whanau ale atunu. Lea wa tātou tau pule i le tangata o loi to tonu le manava o le tina. Wa tātou tā pena i le tangata e le isau le lalolangi le nei. E le itu ese ina e le atua le tangata malona tina. A le porkalame le nei. O le porkalame le ua whātātia le tātou malo ma tātou uma. Whamanu yanga ua tā pena. Ta pena ina ia maua e le tangata faure nei. Whamanu yanga e te tau na tausi ai ilona ola amata. Ilona mua o le lau ava mua. Ina ia ta pena iai le malo e avatu le feso soani. I lima o le tina maitanga. Le tamao le ainga. Ina ia feso soani i le tausinga o le pepe fau lea. Lea ua uma na whatulanga se teimi muli na wha solo leo polkalame. Ufuanga whatatia le tātou malo pe una folosia. Whanau lo le pepe fau lua se lau tā la. E avatu i le lima o le tina e ona le pepe. Awa le tausinga e amata ilo na soifua mo le saunga le mu. Soifua malolo ina. Awa onga, tau mafa, puinga. Mea uma, e pui ai le soifua ma le ola o le pepe fau lea. Ina ia ola soifua malolo ina. Ona tausi lo leo le tamatiti lea. Mo le tolu tausanga. Whanau mai, tau na whai pepa whanau. Tau na siaki fo mai whai tui. Ta pena le soifua malolo ina ia mauti no lelei. O lo a puti le vainga o le pepele nei. Ina ia manuia. Ama ea lo le tūlanga lewa tau no uma fuanga o whainga whawai. Ona tau
tausi lo le o le pepe lea e mauala na se le ni se lautala I masina uma se ia o le tolu tausa. Pa ia mal mamalu le nei tae ele I maua le mele nei le tatou teimi, talu le tatou whananau mai o tatou matua. Ai le tae au le nei. O le tae au le tatou mai e tu whatasi o tatou loto. Tu whatasi o tatou talitonunga, tu whatasi o tatou wanganga. Ma le tatou whamoe moe. Ina ia tini le alofa moni, ialo ma whanau a Samoa. Le fionga le tai o le malo le palemia sunga la audi le mali toa le utea polate e vafosi. I se vaenga le na sa unuanga na whaalau ilo ai le vesoso ni tupe le malo mo pepe fau. Wa amata le masina fau au kuso le pau te isi I lalo o le tau o loa tau suau uma peni sini mo le atunu atoa. Ia ma o se wha mama a venga I le au whaita vale. Ai mai se I ta vale la upasese pe o pasi ma taxi. O tau fau o ia o loa le penisini wa tolu tala 5 fitu sene le lita le masina nei. A sa fata la le lita le masina o iulai. Sua ukiso sa fata la fast food valu sene le lita. O le ua pau le tolu tala valu se furu iwa sene le lita. Ma le kalasini o lana tau fau tolu tala fast food valu sene le lita. O le tau sa iai le kalasini a iulai. Sa fata la ma le lua sene le lita. Tala amatai o le nei va yaso. Saifua. Pui pui lo ainga I le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tu I fulu. A whai wono 5 o tau sanga pe o vatu. Pe maua o e singa se tu mau. Mai tanga. Po maua fo iso walo I singa se tau manawa. E ma whai o na whai a fua lo tu I fulu. Tanga ia nei le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz. E vave to e whai ngō fie. Mo whapesili manisi whamtalanga. Really Maile Vaccination Helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le puipuia na I lola tonga fitia. Whai nei lola utui fulu. Talofa, we're the Katinas. Talofa, this is Pat Lamb. Talofa lava o aola pi marina. Mau belo li tio. I le radio Samoa tasili mai vatolu amo. Talofa malo se fua avta vale nei time o le taia malo. Foi malo lona sa o le time PC o le ua. O boni tamitila o nga fa mole o le tu alalo masani le tara pokalame vai le time kolosi nei fa nau. Abel fa boboy nei sa le munai fa nau le malanga le o nei time o le taia. Le se falo la vetu le bailo le Facebook contact highways nei time o le taia. A malanga tu nei sautianga le taulanga ki Lani State Highway 1 city bound Drury anga Papakura Poloka mana flow mai Papakura anga Takanini Manurewa on ramp Poloka lai Titi lai PCLF flow le manu kawanga I Irirangi Istamaki Road on ramp anga High Brook Tip Top Corner Mount Wellington on ramp Vice Poloka le banga le taia pasiatu Alice Lee Penn Rose Green Lane New Market Kilizam mana flow anga taulanga Kilani awe malanga mai North Shore pasi mai Forest Hill lana Otea Valley Road, Wairau Valley, Takapuna, North Coast, Facebook local nebang on the town city bound, Northern Motorway Lesio, also my North Shore, Pito Tua, Highways for Valu, Green Height, PC Flow Lane, Pasi my friend Wapai, Hobsonville, Link my full Valu full honor, West Gate, like PCLF Flow Lane, Power Bang or city bound full honor, Titi Latin, Facebook local Lincoln Road on Rampang at Jada 2. And Western Springs as well. After my Lucifulu, Highway Lucifulu, southbound, Flow Lane Malitano, Dominion Road on ramp, southbound, Alaya PCLM Flow Mine, on a hangar, Awala Papala Manaya, after Malavalele Lucifulu PCLF Flow, Fawa Malile, southbound, Lucifulu, Massey Road on ramp, PCF Flow Leia, Tapolokalaba, around Lambert Drive and Lincoln southbound, Lucifulu on southbound State Highway 1. Nei time la tau lunga la wala maltulanga lo ia aftabale la valon sai na fa mole na te fa manatu awol so on fa so ina lo sa ba nga lo kolosi nei tamaiti ba nga yo e fale onga mo sa ole mo nei fa na aso mo mo onga fa na ne foi pa yeso. It's simple, it's quick.
You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacifica. New Zealand, Australia, to Samoa, Tonga, Fiji, to the Cook Islands, to Vanuatu. Connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe. The lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pacifica. We are ClickX. Tasilima i Tolu Amo. Radio Samoa. Palofa taila tunu la mai boma la fa fora nei taimele tai ala vainga la tamaile nei le tala o le taupa vatu Samoa lua se fulu ma le tolu wa yele bebela le ea wa te alei bai Samoa nei taimele tai ala songa fuala nei tu mau winga le tau le tunu e langi le lei awa oa pa utimo ni so vainga Samoa le so lua se fulu ma le valuanga lua se ma le iwa degrees Celsius ma lunga le bebela le Samoa ile nei songa fua lua se fulu ma le fa i lona mawalalo Tua fatalo fatuai pa angal tara pokalame Samoa ma America Samoa lungo le Facebook mari YouTube ro Samoa fa pena volta tu bala leo Samoa fa mo tasi ono tasi mal tasi balo la vasu fo maria ile nei taimi ole tai au fo Tado paval tu la ile tau Australia fatalo fatu pa angal tara pokalame so sva Australia lo tara mafutal nei taimi ole tai a good day mate Canberra la mua Australia okka se marulu 0.5 degrees o lo ye Celsius o lo ye nei taimi o le tahi au awawa a whasolo na pa utimo i nisho taimi mo Canberra te papai atu em whaina o i le se fulu ma le ngon kiriki mega ko whamur mo le ok sfurono ma lunga na malulu wha mawina ia a le foi mai taimi langi le tau so awawa pa utimo langi le tau sfurono ma lunga na malulu wha mawina mo Canberra i le sole malo le tino so savanga o Melbourne lo tara mafuta nei taimi le taia malo la versi fu manuia iva olo il marulu ile nei taimi le taia winga fa mawina le tau mo Melbourne awa o pa utimu lang de le ni so taimi fu lima malo ga marulu fa mawina mo Melbourne ile nei fo yaso sini Australia good morning malo la versi fu manuia le malo le tino lo la papa o sini Australia iva lo ile marulu nei taimi le taia awa o pa utimu ni so taimi lag de leifo inisio taimi luas futol a waka whainga singi Australia rusu tolu Borungo le vela fa mawina mo sini Australia ele nei asonga fua o tātu iai Adelaide malo la versi fo maria le tonolo la papa au so svango Adelaide se fulu lo ele maru lu nei taimi le tai au a wa pa o timu lang de leifo inisio taimi se fulu lima mo lu maru lu fa mawina mo Adelaide le so Brisbane Australia good morning malo la versi fo maria se fulu ele maru lu ele nei taimi o le tai au Wingo le tau fa mawina Brisbane le so o le afasolo na awa lang le leifo le tau lua se fulu ma le lua mo lu o le vevela por mafan fana le fa mawina mo Brisbane le so Perth Australia fitola el maru lu nei taimi le tai au Winga fa mawina le tau mo le amtanga le neva yaso tatu yai susuru matango file la pa utimu ni so taimi lua su tolu ma lu le vevela fa mawina mo Perth Australia e le neva yaso bainga mana Australia ma tulango ele tau fa mawina mo le yaso ngofua Tama ke makaura wau ke lani no whanga whasalonga Radio Samoa onolo ile maru luna nei taimi o le tai au baba tu whafom oka manga i susulo le la nei taimi o le tai au o winga wha mawina na tau mo le nei asonga fua awa oalang le nei le tau pa unai wanga ni so taimi sifulu ono maurunga le maru wha mawina mo au ke lani mo le nei asonga fua o tātu o ria tai au pe au ria la whasona na awa oalang le lei pa utimo ni so vainga au ke lani sifulu lima maurunga le vevela maru lu Mo au kilani la soa tai ala vainga yo tuatu le so lulu sul matango file la ol mo ka maruru ala so tasi ya maruru le so lulu fa solo ina langi le level le tofi langi le le for ile pa utimo le sto nai male aso sa fa ba ba mo na tu ina mai la vai tau nei taimi ole tai au Faiste fo fuanga i ta pena ilo a inga mo lo longa. Tala noa ilo a inga i le mea i fai pe asi i tiele vai au ta fo lo fali. Tu au meta au e se no fuanga saunga le mu. Ma fa au ngā se a fianga o lo longa o tuanai. E fai ma le sona o le ona toe tu lai mai o ia fianga ilo a inga. Tanga i ane i le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council. I lunga o upenga te whailangi. O lo saunga le mu i taimi o lo longa mamafa. O lo yo lava lima. Fulu mal valu lewa tele tula valu taru tala me Samoa pe ona yela matanga de va so te fasal la wina mo pe tala tula se fulu mal le so mal fitu for ana mo les fa pongo taru tala me Samoa le tala valu ele tai o taru tala na mai Samoa a fi fa long atu el fa mama vengal tula el taru swa mal pensini Samoa
ia pe ona iai o nawa watu le tūlanga o iai ia le tatu iuni laka pima le vaenga pe ona iai le whai ungara nawa yaso ma vai so mai ana launch le laka pi fau tono la iuni laka pi fau i Samoa whai suenga le World Rugby o i lato sui Samoa to la tūlanga o iai ia te loa la tatu titi loa tilipea ia le naua mai a mai ma wha mo tu mai na vaenga i Samoa ma wha mo moi o la la vaenga le lei mo tatu ta longa i Samoa me se la tatu manu Samoa ma manu sina foi ma tu la ka pi i Samoa o le mena le lei mo tatu ya mana vaenga na i Samoa pe fa fo le tunu nei foi taimi o le tai house frui va tele tu la valu se mai la mai mo ma fa fo tatu mo fa Samoa la mtau nei mai aso E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tāo fitau muli le atunu. Ua li i matangi. O le upu e mafua mai i fōlaunga i le vasa sa matualu tia mawhela fōa ina e peau taluai sa malosi tele le matangi. Peitai na muri ane ua toa mamalu. O le winga o le upu ua li i matangi. Ua lau tasi ma ua malu. O le awha pea o na mapu e pale ma le folau. Le tau mawhainga e whaatau matangi ina ne i le lea ma mao le folau. Mai le ala vaa o lo tau mawhai e tau sia. O le vainga lea e maasani ei tau tai. Ao o ina luta le tai. E le toa mai le nofo le lei. Whaasanga tonu le vaa. Ia tofu matoe ea. Ma whaantalitali se ia o ina li le matangi. O na tau tonu leo le ala vaa. Ina ne te i ua mamau ese le fōlaunga ma le mea o wha moe iai. Ua li i matangi. Ua toa le mawhitanga. Ua tua na i le vevesi. A ua whea ngai nei ma le malu. Ia manuia lau whaasau. Samoa.
tolu a mo. Radio Samoa. Sunga o whenga whakao e lo kawale fo maunga Max Ila. Senga o ka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lava i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa o kawar. A ole me Pico City. E ngā le lua li makalalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te moa i ta avale ma pa utau ngofie ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Au kilani saute, o sa ili se Samoa oe malo ai. O le Enterprise Motor Group manukau o lau fale ta avale wha moe moe. I tele ta avale matango fie filfili mai ai. Tele le fisosoani o lau whai ngā luenga mo oe. Mo se ta avale talafia ngai. Su mai i le 5 Grey South Road i nei manukau. Asias fo i le upenga ta whailangi enterprisecars.co.nz. Pe wala au mai i le oval selau 5 Enterprise Motor Group manukau. Sa ili, filifili, ma ave loa lau tāwani. O e sauni malanga i Samoa. Maratua lolo mana rento solo o maua iso se tu ai ngā taavale e talawhea ngai mau mana onga. E mawhaiora piki la taavale mai le malewa le nei whale o lopo o whangalii. Whapelo tātou o fisa au tui ala fua. Pe momoli atu fo i le whalitali malo o loo e wha mautu ai. Ai ngā wha abitoa. O lo ia tātou insurance cover e te fili mai ai. E nani tupu se wha lave ai o loo iai le wha mama avenga. Maratua lo iai le tātou account i New Zealand. Pe lafo sa fo i le moana rentals e wha o ngā i le Pacific Easy. E wha o ngā i lau credit card e wha atino ai le tongi na o lo sa. Mori si wha mtalanga wala au le Pacific Easy i le ovalu se lau. O tasi ono po onu mera masani au kilani. O le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Po o le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Talo sanga e transfer o i le moana. Pe asi siane le tātou Facebook o le Moana Rentals. Po le upenga ta wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitolo ina oe. Au e malanga asiasi i Samoa. Loa se fulmar balula wa challenge la balula poka la me malo le taia o le Radio Samoa le nei foi asonga fua ma le nei masina fou a mawhai ona e invite ma vala luia se tasi atu o le fale o le li i le nei aso o maga i ke le ngā u whai po mau au ngāri aso o fua la tau am ta tō molina tamaiti la o ngā nei taia pesele mo oe. Fale o lo tama, ile fale o lo tama. Sauta o ma, ile fale o lo tama. Oi aile oli sanga. Come and go with me to my father's house. To my father's house.
Radio Samoa mo le tomo le nei tai ao aso ko fora ne wata tu ye pera masani ai o porkala me ale malu le tai ao mai le matanga wenga aleo leo te mali fo le tenu le fionga sa tini sa jenta tu marva siki a shu fatis mai mol tar porkala me ele nei fo tai ao fo ya alo fionga sa tini ya fio me ka porkala me ka good morning sir ai fo man we nei tai ao tamai pa pe fo le fa anga le tatu tenu nei tai ao fo mori foi faftai le tu marvi ingolo mo pelo malosi o warta tu ni ole tunu ya fa file tu ni tai tu sa mo se weekend fi man man ya mano se fu mi malo faftai ya ole wata tu ye la matanga ne va yaso ya ole ne foi masina fo wata tu lia ta mata mai ole titilo atu e la ko nga eva fa le leia e il farkalapu ia e fo ngisi nga ula pa vale farkalapu nga pisi e fo nga olo fa yesu su engal mtanga lu nga tavai le taimile nei ona ye ina ye tatu fa la vela ve matu yale na tupu mai i le weekend ia ai olo wa fie ni si farkalapu fo ia tatu tunu olo nga solo ye tatu tunu ole fa tuanga la va ia ila to ona farkalapu nei fa mole a fai ai se a wala fai ngo fie me fene so sani mtanga lu nga la to so engal taimile nei fa mole mana miela lango in mtanga wenga mo ila to tavai ele ma fai ona la to le mfano la to fo le controlling la va malos malo le at fali fai le se malo longa fali polo frta vale e tau mafale ai ona le na va ai o fai si telo le ava malos mana tua fo yo le va nga le o ta fa fa o le malo le tunu la tele ele tita 1.5 feet awa avele ma va enga ia o lo sa wa ina malo o fa o ni mai nisio le tunu pe a fai wo ela ia se study ta vai o le ava malo si o fai si malo si o le si vai nga e nisio winga le manuia e fa tino nisio le tunu o te tonu o farkala pu mana tu fo a fai kere ela como masau pa anga e se me ola e fa kupu ve si e fu va sa kana le skoinga nge ke ua ingi fa fita o di fu le tu nga on tu pu i lo so fu o le si le va nga popole tanga luenga ai o lo ai ia tamali i le tu ona ta mam tina mat tua o le fio e ta fa ma fifia beta o la matona la matiel sa ngole mu o le tu i ve si ngelo tu pu te mi ne ta va o te londo te la to for nei friends for I manai wo tapo ka ala to look forward ala weekend e o tapo fa e relax mai le pisio nga wenga foi dele ya pangala ya la to foi dele pe o e fa le ya o inga male le ma fa foi ele o se no fuanga e fa ali se ma lo si Samoa me se fule tuno a faiolo ia se na inga le va o do martina la inga leila ele o farkala po so ra tato fa fita uli ata vai o le fale fai le o le farkala po ia se o no fuanga le mo ila to e fia mata fa ia ma fa ke fo le la va mar pisio vai aso sa finga ia ata vai exactly sa le so na no finga sa tini Lanto ye telen fifia o fo il mola ya o vai ngai o eva fai fa tau vai bawal me vai de leila wa o le mo kwa ke le la o au le ma fa ya o eu wa lisi ma finde le vai son vai tuni ile te tala fo le ato pe fa fo linga fa ilo ile la tele o le kwa ke le ar kupita vai la tilo ai ango se hoi e mo wele krisi masiel mato ai ngal vale tele tupe lo fe o imertatu tunu u tonu tato ato ai o le avanoa le e tala ia ila to lo fa ia so linga tu la fono ia o le sei akomanga oi e fa tino ai pe a o la to tilo wa mo lava no o le sila tiro lava ele tunu a ma fai ona fa nga ka le ai a fai la fa nga ta tu pe pipa po hala vanisio vai nga fa mo le fa mo tino le o lo mau ma malutia le lau ato yo pe no ta uta vai nga ka kala fa pe nga sipia fa pe vor ka kala ollo se telo tu pe la tito ia ai manatua kasi singa pe no ta urte di se ta por kala me ile version ile machine vai tu nei foi na ye ni se la to afeli ma se la
a felima se lau le tupe lana sa ir tangata le solo ma tupe a o lona winga e te tau ia i tātou na vailu tātou saunga le mutu o te le tātou wala matiera saunga le mumma maruso i fu o koso le ako ai aru tātou tangata le ai koso koe marikangaka i unga ako le tau tāwhia o na vele ma vaenga i ono pa uma a fia e ma manu ai ma tupu ai nisi o whaafi tauri o le whautuanga i le atunu vailu saunga le mu i tātou no whanga whaatau mu whanga whaitele va ia tātou tupe o le sivaenga va ai le whanau kau ngapu i ka maiti ele o lo fitau i lo maritangata maasani yalu le lua kalangoa ala uo tamaiti fo i e sa vavali i le mulu i ono leilo loa e iai fo i la tolo whaia winga matanga ama soni ngā tū la fono e su e avanoa e ave i tamaiti e whai ni se soni ngā tū la fono lona winga upu whai ngō fieta vai ma se whautuanga matala tau na tātou mātala i no whanga whai tele whai e tātou whatau a walo saunga le mu wha mon. A tātana no vanga le no whanga santini fo le lesi vanga le fo ile ave wha tu ala lo fo i manitanga luenga. O nā tau i tala tupe mai masini fo ile le. Va ai wha le leilanga o lai e au kupe ua mai whafu. Ala wale vanga la mako e lesi fo le fo i mata. O lesi vaenga lo kana kupe ala kilo solo. E le tonu whai le vaenga ia e tū le lumo le masini. Mana tua e le teimi. E si loura kiki ena masini ta vai mar whaafonga le tunu. Whaatali le mua si whaakari e nua atali au mai. A le sau i whawhara tupe, nua vaenga ua iai, e le angana masini. Le se kupa ka ua ro tāpek. Wakule o. Ia, wakule sa o mai, i le e mea ka ua o rono wika. Ku ua rono no whanga a. Ai mo i lātu e mau ki ngō le shading, whaamona muli. A omi lau numera ia whaamauti no le leile ulo se tasi lua. Whaatali le leise a mai le tupinganga a mai ar kupe au e ke kaunga i whaitau le tupe te milea. Ai se a e iai le avanoa te tue fo i le whale tupe pe a le a toa le se leni lea. Ai o le kaimia e mauai kanga lota vai. Ai o le kaimia ke kaunga i se i mei e kaunga i whaala la voi pe i o le emo le uira se i e le sangatango i a tawai. Ai mai se a o la uria va ailo le te mine nei. So i titi le aini masini, e le onofo i tangata vo i le au tafa, ma tu i aisi tupi o le avanoa lea. E ke koe mingoi mai lau di makala alai ko koe kore ai atafa. Lono vi. E tā ua lo matala i vaenga i whaafeta vai mon whamanatu. Lo whaftai le lei, a te le whaaflave tau tā vale ma a fia fo iso i fo nisi le weekend, na pise fo mtanga venga. Fio lolo nai so i fu ma mauta vai. Vaenga mua leo te tilo o tātou ta vale la vivea. Leo ma wad so i fu lua. Mana tua fo ta por kalame le sa fai tātou te fautua ina le tunu. E mai se alo ma whana ulo i mana onga wha apitua. Mai se la vale ngase leo le ma fau. Ia mali autistic. O leo te tau tilo na i nisi o alo ma whana uli ena leilo lo ma sa i di ele i maua peita i ane. O e nisi lo ma maruso i fu ma le mo i le vai le alo fai susu enga mtanga luenga leo e tā ua mātua e tā ua a inga le sila le lei i le saunga le muna i e tātou whanau e me se o tātou mātua mana i o tātou a inga olo a fie ngase lo ma faufau me se a fore ngase lo le dementia lo i tamamtina mātua a o ala ma whanau o le vaenga lo autistic e tā ua le wha mauti no le lei o le lātou saunga le mu ia ele ngata le loka ka ko pa wa ile tatu fale o ila to o va ila to fa mon mo le mata ala po fela ve fe o i te tau na i se tasi folo ma va ile la to saunga le mu le la te tilo tu ia so i fu ma ai ma fai ona iai vaenga e fa ta ti ma fe tatu watunu ia o walo la to saunga le mu pu mai la to ta vale la vai ta vai tel le tatu ta vale la velo weekend nei fai asi to tel ala tilo le te vai e ma telo mafuanga o le sona o le mafufa o le sona o sa o taval le foi la o le so i fu le no vai nei se ni se alo sala ve le tavale ile fai un version se vetone e uma batu le timur ta fautuanga o alom fana ni tai afa mo ma lo va tai ia le lei a ta no fo yo lo fa fo mai nei ma tu mo le tamai tila onga ia o le saunga le mu al me drop e tamai tila onga ta sile ma ta fo ma fa fu spa wa fa tai te vai pe ia nei ta u i le fa manatu fu spa o le fa nau no fo ta vale le fa nau no fo pepe le fa nau o peno ta ur te mo sola sai e se alo le ana la vea ile wiki ile fai mo le vai aso ona o le fa ta mala o le aveta vale kolosi
matua whamole a mawhai ona tātou fisosoani e whaakolosi le whanau le lei. Ai a whai le ai tala noa le lei le whanau e whaamauti no wakilia le lei la wala. Ai le I kolosi. Ona o lewa I ua whaisila matia o le soifua o le whanau. I whaaftai le atua o loo manua miti si atali I le po si a fine le ana la vea. Ai te le ava noa e ono a whaina I le soifua. Mana tua fo I tawa ili si tafsosani le watu le atunu whamon moli. Mo moli le whanau I lumo whale aonga pe amwhio na whai le vaenga. O lisi vaenga o loo vaia. Ma tua vai ako le whangau wai ai isi le uma ave I whana mea ta alo hui le tawai. Ona ave le ma vai ngai ono tulo wale ngana la whangaina. E se ka alo ba amar ka alo vale o tamai ti lista imi. E whaala la le whangai ka vale ma mais ka ngaka E ono afi e sa unga le mua le whanau. Ono lo vai le ngata le whanau. A lo lau telo le atunu. E wha mole le whanau do mo potua onga pe ama whiona whi ele tulang. 5 minute le tu wala ongo po tau nei si piki le whanau. Mo whanau lo usava wari le whale whamon mo le Samoa tala noa le whanau o una iso una tala noa inisi le masani ei pe o titonu on ta vale a whai e ke sau I whafua I se whale tonu wa e masalo salo I sulunga tu la fono mo mua bini tanga luenga leo lo mwhaso ta ila onga a wana sango le mua le whanau whawhiwhia le whanau le lavolo I e whai tionga ma popolenga o o le taimi nei ono lo I alo mawhana o lo sa wai nei titu o tātou ai whamon mori tawai. Na whianga sa tini, mai tā telefoni mo le tino e walau iei in whaamlabe ia e maske le whongi mo le pankeke o mga whongi. Po wo kau musu e waku tasi tawai, po ngā o le wala au mai ale atunu I e te o tasi ia. Mana tuana numera le sāpua e te le wala au mai ia kia. Mai le sau le wala au lea tas. Po ngā e pisini rei e. Se iok kanu ngā kua ia sikifile ai o le tasi o le numero le e alu sa o lava le tātou vaenga le anu tanga luenga tali telefoni pe a whailia o i eisi whaarela whaafose o lo tupu le teimine nei e te mana mi e lefso sani anu tanga luenga o le tasi o lima e whaia lea I le tātou o penga te whailangi po le telefoni so o lava se vaenga te fia tala noa ai le o se whaarela whaafose o rua tasi o valu whaiva mua tawai. I le whai la o ngai o tā telefoni lea. Rua, e mau kapa ki te waina whai tawai a in whawhi tauri. Ngā aro whai mai an me kak se kau iei. O le ae kanga ala rua ka la o an mera wa I lima. Whapangia ke rua ka la wala waka. E mau e lef sosani mo o whela wa Samoa. E te mana mi e se vaenga, e te mana mi e lef sosani. E a ngō whiela o una whātau wa atate te tala noa, whaasino, ma whaamanino, ma whautua nisi o vaenga, mo lau saunga le mo, maisero saunga le mo re lau tele, mea tāua, o lau wa iata tau I e si la fia le lei, o lo sao male lei, ma whaamaoni, o na whaatino I nena ngā luenga, anutanga luenga leo. Sau se kaimi ka vai mo se palorua waku mo kangu mela ngā mo taimi nei, o mera nai mo mo so san. Onu ia fufanga nei te o tawai la sunga, whaaftai mo le mātua wanoa. Samoa, mana tua tātou no mera mo lo a saunga le mu, pe ai mana misif so san, tātou toi wheloa I kei karikunga kake au gele lofo le tua le asofua, angofua nei, tātou toi wheloa I mera tātou porka mena nei te au, mo ni fufanga le tātou tunu ule ni vai aso. Alofa tele atu. So I fua me Emanuel. Tēra whianga sa tini mo le tāmpo kalama nei tai au, maria whaiwa mata nei vai aso so. Tai lava, tai tawai. La whātu. Tai fua ia. La whianga sa tini tuma vāsiki a shiu ma le porkalame mani matanga runga no leo. Ele nei foi aso ngofua o tori aso o kuso. Tāna whala wala lua whenua se fulu ma le ono I naua toi se fulu 5 minuta lo tāna tāne o le tu la Evo. Porkalame maro le tai au on Radio Samoa. Tai longo I pule.
misi ai oi mo ilo uma fau fau Sewo ete e mafuta ngaya setele aidonga ote twe fie fo imai le la fanwa na basani ai ya emana tu le fatalia e sang enganu maya fatali o ise fai ai malwa pepe e male ulu mapau fatali o ise fai ai malwa pepe e male ulu mapau e ai longa to e masani me ai te e tosan awa so tama olo mo oila ba ole lua tu nei sami tu sila ole ai te ai una ole malau me ai o misi ai o ilo ma fau fau ai lo mai to e masani me ai te tosan awa so tama olo mo oila ba ole lua tu nei sami tu sila ole ai te ai una ole malau me ai o misi ai o ilo ma fau fau Tois football tasmino jalo jalo talo le tu live mana to mario le tai le lo famala ngale le le tano matai le langi au e ma fa fa tau sta vale ambatanga ne va so masi na fo ta to dia fa ne se e mai mo le telo ta vale tono lo toa le omega cars fa pe lai o e halo fo o le no sunga to sia ya male a fenga benga ma fa mai mo o le telo ta vale tono lo toa sunga to sia Bill Wilson ma ta to le poti mai lo omega cars la matanga ne fo i va so ta to ye to sia ma lo si fo mo le tai fo Ya, langi matafi, ia nganga lava fa mo lalo mo nganga fa tai fa talu fa tuai le sunga le o tabai le nitula le tai ia tira ne fo le tau tai o tat por karambe malu o tai ia wa fa fili mo no pa ia mo no se ta tu chinu le tai mo le ta fa malo lu sul ni tai o tabai ia la malu du fa malo ka ko malu winga se dengi ka ya e pego fi por maduro a to ya e maduro la por chile yo e maduro por me que mai se yo le am tango nei va yaso mal masina fo ta tu odia mai se tala pola fo tu lang el chelo ta vale ton lo ta fa bole ya fa ta ke la bala sunga ta mai por mo matop no fa au le nei tu la de ta o di inga la fa to ia te ia le te ina mai lo sei fu ta tu o tilu fa peso mato vola io le ne vota to felo il monu o le tonu ya la nga fi ma fa bola lo fo e fatalo fa twel pa e mo luno samo mai la ve mo stile se pa ia mo aiti pa malo se fo mo via fa malo te wata ya fa malo fo la mo via samo ya ona ole verso nei ole sa ole fa pito ele sa ta mai sa mo si ta to tu sa mo da sa nei da so iva o kuso ya le na mata mel last week le ta to promotion le e mo no minute e poi il ma e ta fa peo lo to ye le ma le ainga tu la fa pe ngana to va la pa ia le to ya no fa no minute e si ta ma e mo le lima se la ta la tu la ngala mo la le promotion ta to fa ta la to via yo mo la bala vi fi nei ia ai mo da mal ta tu chinu le lima se la tala sa mo le lima se la ni le lima se la tala sa mo o te la so yo ta tu tau ai ni sa mo mai la mai tu si mai le ngo te fa a tu le tu no passport mo tulang pa pena
Pamamong, ia no ole la foi tupe la tuigo. But e li siki ino confirma ia to wa ingi sa mo i foi tal tupe ia tulang pa penga o fenga na fa nga o mi ke transport ma tatu tinu lo famuli mi sa mo. Ia tira ne foi ia tatu i fio pi mana tu to fa salong pa business e ona e inga pa pito. Ia tira ne foi o ngi ngal to sangale matu pa e lo sa mo le to sangale lista la ino la vale. O le service no la vale malea fo I me fenga le wa fitness la vale e fai fu el tanto fale ta vale o ni si tulanga tu mamna mai pe na bala mai ai steli tu lo morto por lo pa fenga no fo ya ai sta fa sola ia fengo fia la tulanga uma pe afa pe e mai uma me o ti mana mia fengo fia fo ia tung sia sa bo pe afa pe fia tung sia ai fa so sa mai e ta me lo ti fia amala malama tung sia e mas pai fenga pa tung sia le tali o lo tal sa pa si temia le pe ta no yo ai lo tulanga fo le afa ta no tung sia ia ka nga ngai si be mana tu ia nga ngai ia ta o pe mi e de ko le sida ia nga la lai mo ai la ta fali tonu ia e mo i funga e was tule o le feng so sangi to si tele o le pe ta sa pa mo ia tulanga pa pe ngai tele foi ta vale sa mo tele ta vale pelo pilinga ia so sta vale mo tu ta tu lo vai ni si tulanga mai sa mo ia su mai matala mai au su mai tala mai au le lu se la ke meni stripe inei pa pa tu man ka lu se la ke meni stripe fa vena ba amal ta so le line de fe ta ile o iba lua fitu lima valu ka silua o iba lua fitu lima valu ka silua ia ke ton fe vai o lo tasi pa fitu ono lima fa tasi o lo tasi pa fitu ono lima fa tasi pa tu sa bo le special le ta ko bo se mo ta mai sa mo e fa musto mi la story ni ina ia mafai ona nominate mai sua fe la kona no sa la o su le kona ila ko tu pisa mo tu langa pa penga sa mo ia su mai mata la mai au te va mo e mo te nei e ma via fai valo filima te ti a e va la se fa ki no ko nga dai mo ja ta kalo ki wai go mai ya ma ni te valo ki ne ya ta vai ya se fue mai ma via tai la tau si ma ni ne tai mo fai ma tau ne foi fai aso tau chopo le meno samol ta tu ni poti fai mai lo wala ni foi tai a fo Malo am tapar foi malo le on sai le foi taimi ole tai au ba ya tu toi pawa nei bang o de poloka Mount Wellington on ramp anga LSD Pin Rose Motor City bound State Highway 1 around Western Springs Motor State City bound State Highways for Maleono o isi bang o bona wala lo so longa le msa o de mo nei taimi ole tai au malo le se fa lave lo ngona wala malo la ba foi malo on sai ba tabale ya fam na tuma sani boy sa o de mo fa foi na tabale sa o de mo pa se lo tono tabale lo fa foi na mar sa o de mo so tabale fe iso se bang o wala yo no fe malanga ingona le yaso wala matanga ba yaso ono yo ao. Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends if I really ClickX? By Australia, for New Zealand, to better for my mo ai. Upolo sa baki manono apolima isamo nei. It's simple with 4 easy steps. Sign off here, ClickX. Sign up now or log on. Select Samo Mao Millicent. Inga will receive in no time. But don't forget safe and secure. Saunga lemu oila utautua. KLICKEX. Toi Fabio tolo tolo talo le tula ei ba malo fa tele tino la mai mo fa fonga nei tai mo le tai fo sa ni mai mo talo tele fo ama tanga nei vai yaso so nga se yuli malau na mai le pesele a Time
saitala ole nei mafutaga afaie mama outo togiane toma afaie mama outo togiane toma ole mafutaga sausia io taloto au tala tagata o casaludalalo fale agaita ina ia o toilalo ia te oele pele ta umaya sofina galo ia te oele pele ta umaya sofina galo hele galo ilo utagata aso ole mafutaga Hete tala no mai lava hile mata atata hawasa ofua ina atuni fu alele Hey, hey! Ciao Mario, talani mai a Tironi. Sila, talflava. Sa siatu le kaptenyo lo kapifa va malo sa moment fa ya onga le par mio sa moi apilia ye fo ier fa la ve a fiele uni le kapia le tunu le kapisa mo. Sa for le malo le baso mo vai ora de stele la tu longo le kapisa mo tuluai. Le fo io fa fita di falo to falen vai inga le kapiunia le tunu. Sa fa fikiela la kapia le lolangi li pote fa pe. Sa la tu ave ya sa mo se ave imun mulie fo ia ya la tu fa fita oli. I se tino e pulela la kapia le tunu. Ai por sto ia e mar fa sa ina mai tamen sanga fa va malo. Ola sforele taluai sa fa la lo ia le tino fo la kapia le tunu le Samoa Rugby Football Union i Samoa. Le sa fa ia le te fono o ia nei ma te feo na mula ulu George la tu. E este me lo matuai se se la kapia le tunu o ke nei. Fari ai matafeo ele o to ia se fari lo lilo fa wa o ia le anga o ta alo au la kapifa va malo o mana tunu mai lava le man Samos Prima man Samo Fitu ba au telavo wa tina mai ta wa le palasi ma wala o ia au le tunu le fa tulanga na langi e unone man tusiolo na lima i ta alo tama ai o le ai ni fa tino ngar pulenga o la kapi mo le sa ion investment fa tu pe por kalame tu tongis fa ya onga tele le tomai mai si vai ngai si lunga le kapi le tino mai ta wai foi or melena ta o te le fa pa anga man malo ai le o fa ta la tu le malo is it tusi sa awina mai le tori si pa stika sa fa ilo el cap Kenya man sa Theo McFarlane male fa ya onga fa ulu le manu tusi ata pisi Io la tu sia tu le pare mia la ulo le mali e tole o te polata i va po se schmet.
Ta la fai lo ia lo la tu atu lo tele tulang o ale mai te minei. E inu fa ono i wa nei se fa sala ngai fai era ka pia rangi. O le fa ki ai leo le aba no sa mo e tau studio ali ta mar sango ri por rangi. O le wa fe male por fitu. Wali ai McFarland male malu. E la tele o tu se tu tasi. Wala apili mo se wala fo ia le tungulunga le malo. A pui ale tulang o sa mo ile ka pi fa va ma. Wamana na ole party le New Zealand first le teleatro tanga te kiwe fine pepe. Mai ole ala tu tongia ila to e fa taunu ai. Ta fa manino fo le party ole min sta mo pui nga fa fita round mark. Ole a to tell you mai le party mo tau vai le fainga palota. Ile fo na tanga fala o tele master tana le party le tulango Wellington. A fa dia le tayulo ni New Zealand first of all vasa mane Winston Peters. O whea ngai New Zealand, ma se tūlanga matau kia o whai tau whai. Ma le wha tūlanga no tanga tini New Zealand, whai a whana, o matai palasi mawa lalo. O ia tā wai, o mana mi ere tō te rea tō tanga te kiwe whai a whanau. Ma e tasira wala whātino ai le tūlanga, o le tūlei lalo le pāpupuni, tele. O whita iai man tō tele, o tupe whaalo. O tupe whawai mo te mati kiwi, po le Kiwi Kids Grant, o le a tiro e tāwhi ai le palasi lalo. Ile tongia leo mātua ile lima awhetala i tau sanga mo mua tolu, ile o atulawa le tō tolu tamaiti. Mo le qualify mo le fo tobe, o se iso matua tō lua, o se iso matua mai matua tō lua, e mana mia le avea ma sitsengi ni sila. Whari e Peters, e mo mia ni sila le si tia le whaatulanga no pepe wharanau ai le tuai. Mai ta o foi o nei tuperatongi au no mas tuperatongi fala fonga le ai o la fa foina me tanga wenga o tupe fala fonga o nei ai en fa kino la fa alwai de fasela milion tala tu sanga mo silia marito tu sanga ai o fa rieri tai tai le partia le actor David Seymour o lo kilo i le meo o tom fai i le New Zealand first to fire every time o le teno tu no sa tom fire e tongi tanga tom fai o la tu fa nau e un nomani ungalele sao yai fa mauni ai fo ia ni Zealand first will do tell you where on mark let's have them fai pule mai la tem sala i spurona lua fi valu ma le tau sanga lua fi spur fire o lua fi ma le lua spulu la tau vai le tu malo o ai rapa o ma na o pa ti le ave fai a ngale power fa le tu la fono ave se to ma kia onga ai por fa wa o fa story sa ma de tono po to onga o le ai inga whātino fō le pāti o le a whātangai whai a ongai au nātito ma di whātio tai tino whangai wawai ai. O whai a onga le a pui a pēr whai a la tō te whaonga ina whāu i la vea tāl pengai. Ma se whātaunga e wāo i ai le whāti ngā ai por whāleanga ino me tino. I le fōrpola ino le ai inga whātino le a tona napi au kilani sa whāri ai le stuita wāle actor Paul Henry. O le a tūla whono le a tū ina i whai a onga pui ma whāre tūla whono manino. Ma le power e tu e tama wai whātununga i tono po tua onga. O ia tā wai e tele nau i ni mea le marui o lo tupu mai tono po tua onga. Ma ua mo mi aile fō ia pe a whai e fia si tia i lunga tūlanga te wa o onga. Whari Henry e mana mea e whai a onga no lātou loina le whaalo loino i lātou. Ma i o lātou loina fō i le tūla whono e tū mo i lātou. O le a wha manino le act ye tua o yo mai ala bona fa to i lolo le mai nga iva le tula fono wa o onga ma o onga fa tai o le wa fe male lo spool ina ia lo e fa ya onga ia me fa tngaina ma pui i la tu pe fa ya fa tino ngata te ngai Fari Henry o le fa tangai fa ya onga fa onga ina le maro si anga tar pe ngai reasonable force ini tulanga patino esta ya fa fitiai o le fa kaina se fa langa saka por le corporal punishment. O le iso se tavar patia le opportunity e tau wa mo tu maro fa paro te umai fast pulun. O a sa fa la uno le vasu ma vai. O lo afia mo sta se alo sa mo kiwi. I le forfolai no le alisi sa fa ri ai te mai te yulu ki le wong. O le vai ngo su to va o tu lai to va. O na e la to fa mo moenga. I se li atse le o ta tu e la to te tilivaina. Na i lo pa kifa por kiki o ye nei. E le wharingo ngona muri nele le tuani siwa le Radio New Zealand Read Research Poll. Sa whatūlanga i nei le pāti le whātis ma le 5% o le longango. Toi kiti lava au sia le 5%. O le whatūlanga nei ofi a tua le pāti le pārbene. Sa lava pere se no 4-5 malo e tau vai e manu malo ai.
o le mau o le 5% o palota o le amautino ai le mau ai le patio no foi ono i le parlamento to la mai le i le fatulanga no sui le listi e fa lango i palota mo patin e le faspulo sui to valo a fiai ma to le ya Romeo ke vanga o le tumalo apa hapa o kilani o ke vanga sa fa na mo gani o kilani sa fa wina so so nga fa le onga i le university o kilani ma fa no tiri fa lo ia mata ma le pa fa longa post graduate honors i so swinga o atinai mo muliane fa se i Wellington e manguru e to tuale malo i vanga to wa onga vanga to fa malanga inga atina to ma inga atina o nga lo kele ma telo to sango to tuai nga lo malo ya atina fa va malo ma atina lo kele ma ia mau ele telo le malama ia inga patino le malo ma fatinonga o le wafa ma le fa sa malanga tu Australia morfia mo atili le malama ia tuli fafo ai wo to tell you my name morfia so Sonia yona tangata to wala tu fainga fa politiki talo o fa fiina ia o black sila no talo ini tu ai ngota amrsang tu ai sa ia Africa South mo se tem mo de tono tos to sanga ai wala to lo le ina lava ia le tau o fte ia ile ma le ola kapia fa no mano malo champigno ripo de langi o la tu tua fale e tolu talo fa tolu o la talo e peuli ma mano so ma mau ele lo Africa South lava ai le fere tu America talo le si talo fa tolu fa ia e fai le Baltimore America ai le fai talo fa tolu mo talo lo blacks ma au fa tu malo talo fa vela ma le Stormers Bulls Sharks ma Lions le stona ele va sonare le talo mo talo ma Stormers in Cape Town so ai ma talo ma si au fa tu malo ai le fai le talo fa tolu mo le lu va sto mo yanne il tau wato le Cape Town ta fa filo ia ele fa tu afe ma pe ona ta poi o ye malai mo la tu toleninga mo mua fa le o nga mo le ora malo longina mo fa lo le malo sio le longo ni stila ina o fa unga to telo tante Africa South e longo longina peuli nei lo Springboks to mai le va teimio pulenga fa longa lanu ile atunu oni te sa fa ni selo nei la fa selo va su kasi malanga ta bino mai Springboks no le te fa fa longa lanu Africa South lesa ma pona to tele tanga telong longo ina le Blacks ta malanga ina tunu fa dia ia fa ya onga le Blacks te veni o se por kala me to IPC ba ya temi o le sikulu potamo la ta alo o le si ma ngo tamo la to le ni la sala batasi o la ta alo le Blacks ya no la to kapteni ari se vea mo vai a so lua ino fa ya sana ulai ma longa to mai la mtanga le wa pe ma le fulima se fulu valu masilo ta me sanga de tele o ta alo e no ma se malo lo ko ri tana la su tulangai mo ta longa ma fa tu malo o la kapia te mai tai le Blues au kilani o so nei to sanga o mano ta longa au champini fa vasta semane ino to e mano il suo nga champini ma la New South Wales Waratahs au stadio stili lufu fasu fitu tu fatto il lo foi Waratahs suo nga champini to sanga tonai to sfulu no lima au suo nga champini fa relazione sa va la tai ai le Blues sa fa longo le la tuta al pui ma le popole 2 minuti le talonga e va ia to mo finale Waratahs wa am taina to te riu mai richimong la kapia New Zealand mo te sai o sona no mo le All Blacks mo le tamal sanga ri por lo lango le son fo ila na score ma mo na o Canterbury ya o kilani to su va to su tasi el tamal sanga o fa tu New Zealand NPC ila sotonai sai long on sa sei na la kapili te lo Warriors New Zealand e tino fa su ma o i ma na o le Titans le si tu va sa tasi ma e lo mo fa tu muri el Malai Coast Australia por stonai score fast por lo no ta alo so te mare Martin Chanel Harris Davida sa fa ngungu ina au fa tilo e pena la mo sco tolu e valu score le Warriors sa mo e limo score sa over kiki a Harris Davida i le Titans e na le tasi le la to score to te rio mai nei la Warriors in New Zealand e fa tal dia de msi mai o le Penrith Panthers e le fa ngora snai Pina maua New Zealand talonga malo tau pranga o mai pona polo tunanga fitu le balu ya auros fuli sliva e balu ya pomea ya fa inga los pulona pino a pine ai temi sa ta pina ta rutale mo mai si ungor su nga champini po su nga pine auro mo sliva ile balu ni polo tama ta silver France ma Jamaica sa fatia ona fato ila Jamaica ya Australia ile la semi final talana le aso ya fa lo like to mo mani yellow waso A e fia lope ono lo fia lo fale lolunga. Si akilo fanua ile Auckland Flood Viewer ale Auckland Council.
I lunga o upenga tawhailangi, si akilo toa tusi pele ono a fiango fielo mau tailolonga. Talanoa ilo aingai me whai pe ama mawhati munga. Wha mama tewo tua maota, tātou tele pōlea le tau. Ai mawhai una tātou sa uni mo fisuia ingo wingo le tau. O lau saonga le mu I taimi o lolonga mamafa, o loo yo lava lima. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangungana fitu aso le vai aso. Mom, Dad, I say e te lua pisa so oi. E fe e alu so oi ai, Mom. E fa alu ai tatou tupe. O te le lava. Le lua misa so oi a uluma o masini poka. Ua mafu ai le vevesi o lua. Ai whaafafunga fo'i. Wala aule au nanga, ale mapu maia, ili o valusulau. Lua tasi, lua. Tala no iai, whaaso le mu iai. E mawai lo o lua fia. O valusulau, lua tasi, lua. I love you, Mom. I love you, Dad. E whaingo fielo o langa. Pe ale leilau wha aperitania. O te talaina nei avanoa e tele se talai I le Dynaspeak, mo a onga wha aperitania. A onga fua e ono fumau I New Zealand, pesi te seni New Zealand foi. O le a amata liava se ngai le aso lua fito o Julai. A whai e te au Maui Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, wha apea Wellington. E tala whea ngai le Dynaspeak, e fsosoani mo oi. Wili mai loa le oiva, lua lima, ono fitu whātasi, lua lima, ono fitu whātasi. Betana I ane I le upenga te whailangi. Info Dynaspeak at twoa.ac.nz. Le Shine Dental, susu mai I le lata ufalefou. Po te le mamata ngofie, il whaia fuole siaki au oloa, whaapele ni whawhampi e tasi. Moe wale stala mai o fou mai I le Shine Dental I le nau le lima selau I vaiva tala. Whaia fua quotes mo le wins ma le ACC, patasi ai ma le whai fua o tong fitinga, moe sfun waluto sanga ngai lalo. Le Shine Dental, hawhia mai loa I le lima fituwha Great South Road Manukau. Telefoni lua fitu ono whawha, lua fitu ono whawha. Shine Dental, your smile, our passion. E ia inga whapito. Ta lofa lava. O le si'u fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Faitauina le upo le poto no le tautua matavela linga Fusi and Sons Funeral Services I Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanoanoanga ona o le maliu. Mana tualingalinga Fusi and Sons malana au nanga. O le a wha ma avenga atu mo oe ma le ainga. Wala au I le telefoni lua fitu lima, tolu o fitu. Ustai, o le whatuatua, o le ono sai, a toa manisi amio. O le autura le uporipoto le nei tae au, whaitawina, mai le mata apue tolu, o le tusi o whata oto. La watali I, a wane ngalo ia te oe la utula fono, a ia tausia upolo inga I luloto. A wai whaopopoi nai ia te oe o aso e tele, matausanga e te olai. A toa male manuia. A wane te ama oe le alofa male wha maoni. Ia soa I lo ua. Ia e tusia I le papalo loto. Ona e mawai leo le alofa male manuia le leilu mo le atua. A toa matangata. Ia e whatua tua I le li I malo loto a toa. Ai awal wha lango I lo lavata mai. Ia e manatua o ia I wala uma. Ona whaatunu ina I le e ia lava o wala. A wa te whawhia poto. Ia e matau le li I.
ia alo ese le leanga. E whaile ma mea malo se lo pute, ma mea suwai o wifi. Ia e awa i le li i lo oa, ma le whapolpolo au mea e te tupu. Ona tutu mwai leo whalasaito i le mau, e whio sofi fo i au tu ngā waina i le waina fō. Lo watali i e, au wale whatau wa ai ate oile o inga le li i, au fo i te ino pe aha o ina o e ia. Awa ole walo whangia le li i, e o ina o ia e ia, e pe o te maona o ina o lo natali, o ia fia i ai. Amu i le tangata na te maua le poto, ma le tangata na te maua le mawhauwhau. Awa si leona le leo lora whaatau i lo le whaatau o le ario, ma me maua mai e sili lea i le auro. E sili ona le lei o ia e penina, ma au mea whaafifia ma lamwai le tu sa mai ia. O lo o ilona 5 tamatau le ola tului, a o lo ilona 5 tau ngavale, le o loa ma le vi inga. O na ala o ala matangofi, ma o na mga ala o iai le manuia. O i o le la au le ola i e tango atu i ate ia, a mu ia fo i lato o e ta fiatu i ate ia. O le potona whaavai na e le li i lalolangi, wa whatu mawina le langi i le mawhauwhau. O lona poto o vailua i nei moana, o a fo i watu ulu wai i le sau. Lo watali i e, a wane i te ese nei mea i o luma, i e tawhi mau le poto, ma le mawhauwhau. E whai ia mea maola loanganga, ma mea matango fia i lo ua. Ona e savali i lea malasaunga le mo, i lo wala, e le tu ia fo i lo vai. A e ta oto, e te le fefe. E te ta oto lava, e mali e fo i au moi. A ua te mata o le fefe whafo se i, ma le mala ia o e amio leanga pe a o mai. A wao le li i, e whai o ia mou whaatuatuanga, nā te leo fo i lo vai ne maua. A wane e whawhiti se mele le i e o tau i ai, pe a ua e mawhai ona whaia. A wane e whai atu i le lua te tua o ianuia, nā tue sa wata e au, ona ua watu ai lea, a olo o iai lava le mea i ate oi. A wane e whai tonga fiti e le angai le lua te tua oi, a o i olo nofo whaatala noa whaatasima oi. A wane e whinau fua mba se tastangata, a whai wana le whaia se mele anga i ante oi. A wane te matau o le tangata whasawa, a wa fo e te fili se tasi o nala. A waino sia le il tangata anga pio pio, a whi whaua i o ia, mai o sawalanta wamio. O le fetu u ale li i olo le fale o le amio leanga, a wa whamaruia e ire meno fuai le amio tonu. O e tau e mua fo ila tau e ia, ai fua i mai e ile lo fatu noa i e angamalu. O e popoto e whai mō lātou to whirivi inga, a o e vale lea, e whai mō lātou to mai, le maa. Ua awina atu le upu o le poto i le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whātasia o au nanga tāla whea ngai i ni tautau ngō fia tele. E fso soni atu ai, a o whea ngai oe ma le popole ma le wheme mea. E mamori whātasia atu ai ma wha mai senga, ma wha mawhana whananga mai a linga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu ma le oti. Malau mai loa ia lingalinga Philip Fusi lingalinga. To ia whaapō lingalinga, to ngia si ulavea, pesu mai i le luas fulwalu Canning Crescent i Mangele.
faatui Limoi votu, amo. Uale ossa I fala bella Uale lo ale mea fai Ole friendly lons le aua unaga e fai mea ma fai Le tamaitai o Agnes Stowers mua o le atau tua mo oi. O walu se lau fitu I vaiva o le tali o lo faa moi moi. Le Friendly Loans mo nono ngā tupe, tuatusi, Lua Fitu D, Waiparera Avenue, Henderson. O e tau sa ili sino fuanga le leima saonga le mu a wale tau singa ma le au tau wina o lautama. Ua mawawa noa I la esi a le Our Kids Early Learning Centers I au kilani sauti. O le Our Kids e whaavai anga nu o le Pasifika o se si o manga I sefe mo le whanau. O lo lātou sa ili a foini whaia o ngā Pasifika mo o lātou whalea o ngā I au kilani I saute ma Wellingtone. Mo le lesi tala ino o lautama, po si talu sanga I senga luenga. Pafso tai, Our Kids, I le ovalu se lau, 215 Ovalu se lau, 215 Le Shine Dental, susu mai I le lātou whalefou. Po te le ma matango fie, il whaia fōle siaki au o loa, whaapele ni whawhampi e tasi. Moe wale stella mai o fau mai I le Shine Dental, I le nau le 5 se lau I vaiva tāla. Whaia fua quotes mo le wins ma le ACC, patasi ai ma le whai fua o tong fitinga, mo e sful waluto sanga ngai lalo. Le Shine Dental, hawhia mai loa I le 575 Great South Road Manukau. Telefoni 252 252 Shine Dental, your smile, our passion. Ia inga whapito. Malo wa teile tunu I lau mai mo malo whafonga nei taimi o le tai au, te tono manatu lo o manuia mai oe. So se paenga New Zealand ma so stafara nei ke lope lo tara mafuta I nei tai au, tono malo mo te malawa. Tono ta vale whalwhainga luenga lunga Facebook ma YouTube o le Samoa Bena Whaltasi ni mai whatolo a moi au kilani male wha mo tasi o ono point 1 Samoa. Relaxi for tātou sa pisi le tai au te pena tamaiti. Wha bela koko Samoa maru nu tai au. Sena moi. Le masina ua vai ai lunga o maunga ma fau mai le ta la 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 ta la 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 ta la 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 na ule aurolea la tapululi pano e po ofea o oela umana mea elefa angaloia sofa ipe lo ofia fia uale Tamailea Ta la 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 Ta la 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 Ta la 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 la
au sa ilise ta si tau anga fau ole a se ulo uva anga ile au
te si la fia me uma aluia oi oe a soleanga o se uma lole tau tai o le vasa a tonu lava e toi ai sei si fainga tele awala le fili wana lepe tia lo ualo fafa amaoni malelato tau mafai etinga le tele tala atanga ale mafai talulo ualo now le atu anate si la fia me uma aluia oe a soleana o seu malone tausa ale vasa a tonu lava e toi ai sei si fainga la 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 Te maa a soleanga i le tau tō mo oe Radio Samoa no wato luas fatasi minuto lo tō le tāle o le July se furuto e pauna minuto lo tō o le proklame maru le tai au. A Radio Samoa mo le ne yasonga fua wato i e yaso au kuso le tāra whala ngole nua fia lua se fulu ma le ono. Whaftai lo tari a mai o le tau tua i tono lo mao ta whapena fo i tono ta vale. Tono fo whai ngā ruenga so se vaianga New Zealand so se tafora nei ke lope whapena foi. Ia lunga o penga ta whailangi lo tāra mafutai Facebook mari YouTube Radio Samoa whapena foi le tasi lima i vatola mo iau kilani ma le FM 106.1 i Samoa. Manato maruele nei ala sare nei mo lanto i Amerika mai si vaianga o ke lope manu iesa o ninga o whiangai mo tau. E le nei fui asa pati. Tātu o lio la songa fuara nei o leo koe foi uma mātou i ngā ruenga. E le nei tūlangi o lo mātou da nofo maa ma wai. Ia, male manatu o lo tātu titila pēr ma tātu baba ai e le ta vale ia male fusuia inga lo ia ile nei vai taimea fo langa wa tātu iai. O le te loe le o pō male e lo tō silfia ma mātou loa. Tele bolo tupul nei lo langi sa whaaria ta tau whaa matali atu le pokalame nei le tahe au. Le potila ta mai le tau Amerika ma Israel ma Iran. O le tala la tamai o batu le whamtalanga mai le presidente o Amerika Donald Trump whapena fo'i ia le palemia o Israel Benjamin Netanyahu i o ia Iran e mawhaiona ta awhili tau o mostaimi vave ma le lata mai pe a ta awhi awane i toe o sa whai e ni lato o sa whainga i whaasanga i Amerika ma Israelu pe mawhai Iran o ta awhili na vaenga o le fisilitele ia wa because o taimi umalava o sa whai i Amerika ma Israelu e retaliate lama Iran pe e tali mai Iran meaning e le mwhai Iran o na solmuli e le tūlanga lo iaia o sa whainga Amerika ma Israelu ia pe ona iai so o le e le motinola le taimina nei po le mea tali mai Iran yes o la mātu agree e le to eni mātu o sa whainga whaasanga ia Israelu ia ma Amerika po le mea o le saune tali o le kaimea ko ke o sa whaiai we will retaliate ia pe to e tawi atu tūlanga iai meaning e whaawa wala e le motinoa tātou po le ale winga po le ale umi whaawa e pele tau alo iai nei ia so o baenga na lo langi ma le whengasolo inga ma le whisuia inga lo tātu iai nei e nei vai taimi o le sabalinga lo tātu iai tono New Zealand wa whaalini so vaenga pati a pe ona iai le whaenga vasole sa
About will tara po klame nei le tai au. I le tulango ia manung ti po policies and iso party wo mana fai law New Zealand First. A vela tulango lango ta maiti whanau mai I tono se ainga I tauna I se tangata to tasi o te mapo tina se te seni tono New Zealand. Ua a malo ma manu ia mai le New Zealand First o le ala to wa whapenau no foina le lima fe tono tau sanga tasi. Mo te maiti to tasi. Lo ingala a fua I le lima fe te maiti tasi I tono tau sanga. So lima tolu suma lima sfuli mafe. Ia le tupe tamaititi to tasi wha se lau lima sfulu tulango ia tupe atoa tamaititi to tolu I to tonu o le tolu tausanga le olo o campaign ana iai ia le New Zealand First wha fe miliona ia le tupe atoa mana o New Zealand First te whaaru tono la to campaign lea pe ate o manuia mai whainga palota sure e le pisiningi ele madamalo ia politelo whaipule New Zealand First because so far te le lango le tino ele tulango lo ia le New Zealand First te mene nei so possible ona tau no ia vaenga o na power mea I ofa tasi le promise ia mal fa tau ina le te me tulai mai pe mai fenga palota New Zealand ele so fit to November so na vaenga na act avele marosi anga fa ya onga fa tun tono te maiti ya ko wil fa sa mo male fa fa ngofi ula vale male usta itono le onga o la wa pe for mai manpower handling o tamiti al bangale manga al act pe on fa law el act David Seymour ya ma Paul Henry ile fa ongor baso na mavaya today so ne bangara na o alo New Zealand fa nga balota au tatu il bangol fa nga balota mo sil fiole teno o mau matato uma fa na palota pe walo ia ona be mtangata palota tono New Zealand e palota ina ia fai pule masui uma tono al parlamento o la wingal fam talanga ta ia ole mawala mano fa ila palota because ole ia ta tauna na tato uma lalo malo fa tem karas ia pe on tatu i ne tono New Zealand o tatu i nei so silsilane ia po uma fa ila restala mon fa nga palota a fa na suia mai lau tu si tal mal fa nga palota mo vai e tawona fa ilo le tanga venga fa nga palota o ilo suilo tu si a vela tu si fo e da ia fa tu ilo pe palota ma fa ila palota o tatu leo na a wale filfilio ilanto tono parlamento New Zealand ele aso fitual masino November fa nga palota na po le general election New Zealand ol me foi tau sanga lua fe lua se fulu maleono tauna sa ol fainga lo palota e lua palota fai batu be palota e lua palota fai lo filfilinga ol palota mon sui mai lo tu malo olo elalai malo palota ile pati e te lango ina so o vainga nai lua tau fono sta ia ya ma mantual tatu no restala mon fainga palota ma fai lo palota meta warna mo tau le po bale le tulango ile tatu la kapi sa mo ya te lone vaenga ia fi nei ta fa longa tu lau tango fi swa ul ne masino au kuso mal pensini sa mo ya nei tal fi na pawa le o te lo la ye vaenga lo o ile va o le la kapi le te no mo le silfia o le va le malo mal la kapi sa mo le ngole alo ile yune la kapi sa mo sa ia o le launchinga le tulanga fo la kapi sa mo le nei le Australia le ta tu nei ya so ole bainga mo borana poringa mai ua tuina tele malo ina la pisa mo withdraw uma pe avesina mai ia bainga ole alo ia la pisa mo ele ngate tono sa mo la langi anto afa pena fo if so swani to tupe les so swani malo en foi to tuina la pisa mo ale walo ia la le chino folia ia te lo le bainga le sa amatamala ka pisa mo sa mo rugby union ya ile suia la pisa mo ile swinga le na ye nei le olo o lo ai sa mo ai a me se la vanta to maru sa mo e to lang lo ye so far o le la walo ye nei ale tino fo ya male bainga o tu mai malo e withdraw uma tu langa to tupen me uma ya mal fa lo ino le la pisa mo e lo langi to now ole bainga mal fasilo lo tu le mai fa mantala wala langa so file out titilo ele ifele final decision ala World Rugby
pe o le vaenga lea o le a o iei le tātou lakapi, ma le tātou manu Samoa, because so far lea qualify tātou mo le Ipolaulangi, e le lua fe luasu mo le fitu. E le ifaia se final decision at the World Rugby, po o le launchinga o le tino folio lakapi tono Samoa, e ono a fia o mai, ia vaenga o lo o a fia le tātou lakapi, ia ma a militino whaatasi lakapi a Samoa, ma le World Rugby, le taimine nei, o lau titilo atu. Na te ena ele World Rugby ia le whamtalanga le na nginga nawa ia so watu las whareile o deadline. E whai ima sort out le tūlanga lo ele vesi ele whamele World Rugby ele eise lantou a whamtalanga whapena. But confirm pe whamaunia mai e whai si serious telo situation o ele ka pia Samoa so vai ngai na maua ele tātou po kalame ele vao tamata alo Malu tulango ye ole na maua wa watu tusi ar kapteni o tātou manu Samoa Theo McFarlane ia male whaia ongo le tātou manu Samoa le malu tuspisi i le awhionga le palimia ma le malo ti tilo ona o le te leo le a whaina because a whaina i le final decision of World Rugby ai te uwha pe mai wa vesi na Samoa mai tonu ole o tamusanga umma le World Rugby then ona le ilo se avono e ta alo tanto ele Ipolaulangi lua felu sumal fitu ele ifaia le final decision but o le fai lo mai e no e se fai unga fa pena pe a le final decision ale World Rugby so o vai nga umana pe ona yai ala tatu titilo pe matatu wa vai wala ngolo yesu le World Rugby tono Samoa ia mafanga so loni se vai nga se vanga na ua finalize me umalava ia matatu titilo ile po le ala fai po le ala fianga o le tulango e il tātou manu Samoa, ma le Ipolaulangi lua whelua suman fitu, ma le tulango la il tātou lakapi Samoa, ia pe ona iai, so nei vaenga rā, pe ona iai ale tulango la il tātou lakapi Samoa. Sa
Huni alava tangi le tunu sa bola tunu pele ya maila ia lo au ba tunu limo ta u fa to fa ta ma lo ta ya na. Bola le fa sung fu fa te tele lo talo malo ta po inga. Fa mana tu ante oi ma ta to uma po fe ye le so wa inga o le nei sa balinga lo ta tu ye le nei o langa e manu malo lava le tu te tu loina oi ma au ta to fo lo ma lo fa nei. Manu ye te lava le nei aso. To ona nei ta vai meni. Stay safe, look after yourself, and God bless. Possible.
Tau Mario, talani mai out here on New Zealand. Talafalava. Sa sia tu le kapten o le kapifa va malo sa moment fa ya onga le par mi o sa mo apilia ye fo ier fa la ve o apilia uni le kapia le tunu le kapisa mo. Sa for le malo le baso mo vai o la vestiere la tu long le kapisa mo tuluai. Le fo io fa fita di falo to isfalem vai inga le kapi uni le tunu. Sa fa fikiera la kapia le lolangi li pote fa pe. Sa la tu ave ya sa mo se ave imun muli fo ia la tu fa fita oli. Isi tino e pulela la kapia le tunu. Ai por fito ia ma fa sa ina mai ta me sanga fa va malo. Ola sfore le teluai sa fa la lo ia le tino fo la kapia le tunu le Samoa Rugby Football Union i Samoa. Le sa fa ia le te fono o ia nei ma te feo na mula ulu George la tu. E este me lo ma tu ai se la kapia le tunu o ke nei. Fari ai ma te feo. Ele o to ia se fa ilo lilo fa wa o ia le anga o ta alo au la kapi fa va malo o ma le tunu. Mai lava le man Samoa Spurima, man Samoa Fitu, ba au telavo wa tina. Mai ta o ile palasi ma wala o ia au le tunu i fa tulanga na langi. E unone ma tutsi o na lima i ta alo tama. Ai o le ai ni fa tinonga pulenga o la kapi. Mo le sa io ni investment ni fa tupe por kalame to tongi fa ya onga tele le tomai. Mai si vai ngai si lunga le kapi le tunu. Mai ta wai foi. O melena ta o te le fa pa anga ma malo. Ai le o fa ta la tu le malo. Is it tusi sa awina mai le tori si pa stika sa fa ilo e captain man sa Theo McFarlane. Mane fa ya onga fa ulu le manu tusi te pisi. Ilo la tusi atu le pare mia la ulu le mali tole o te pola tai va po se schmet. Ta la fa ilo ya ilo la tu atu mo tere tulang o ale mai te minei. E inu fa ono io ane se fa sala ngai fa yele kapia le rangi. O le fa fiki ai leo le aba no sa mo e tau studio ale ta mar sango ri por rangi. O le wa fema le por fitu. Fari ai McFarlane, male malu. E la te leo tu se tu tasi. Wala apili mo se wala fo ia la tungulunga le malo. A pui le tulanga o Samoa ile le kapi fa va malo. Wa mana na ole parti le New Zealand first le tele atu tanga te kiwe faini pepe. Ba ola la tu tongia ila to fa taunu ai. Ta fa manino fo le parti o le minsta mo pui nga fa fita Ron Mark. Ola to te li mai le parti mo tau vai le fainga palota. Ile fo na tanga fala o tele master na parti le tulanga Wellington. A fa dia le tayulo ni New Zealand first of all Wassamane Winston Peters. O fe ngai New Zealand ma se tulanga ma tau tio fa to wa fai. Ma le fa tulanga no tanga tseni New Zealand fa ya fa na o ma tai palasi ma walalo. Ia ta wai o mana mi e to te atu tanga te kiwe fa fa now. Ma tasi la wala fa tino ile tulanga o le tole la le papuni. Tele. O fe te ya I man to tele o tupe fa alum. O tupe fa wai mo to mati kiwi por kiwi kids grant. O la tiro e tafia ile palasi lalo. Ile tongia le o matua ile lima fe tala to sanga mo tolu. Ile o tulava le to tolu tamaiti. Mo le qualify mo le fo to ben o se iso matua to lua o se iso matua mai matua to lua e mana mia le ave ma sitsengi ni sila fari e Peters e mo mia ni sila le su tio le fa tulanga no pepe fara nau ai le tuai mai ta o fo o nei tu per tongi o no ma tu per tong fa la fonga le ai o la fa fo ina me tanga wenga o tu per fa la fonga o nei ai fa kino la fa o le fa sala milion tala tu sanga mo silia ma tu sanga. I will find here to tell the party actor David Seymour. Although Tilo in the mail or Tom Fight, you had an infinite first to fire every time. Or the tenor to no sa Tom Fire, and Tongi Tangatom Fayola to Fanau, and Normani Ungalele Sao, yay. Now, far mount, I thought you had an infinite first to tell you where on Mark. Let's have them if I pull him right out, things so he was for one and rough him at Valu. But it was sang at Ravis for fire or the rough him at was full. That's how I lead to Malo or Rappa. Uma na o parti ele ave fa ya onga le power fa le tula fono ave se to ma kia onga ai por fa wa o fa sto sama de tono po to onga o le ai inga fa tino fo o le parti o le fa tanga fa ya onga au nat to ma di fa sto sa tino fo ngai va vai ai fa ya onga le pui pe fa ya la to te fa onga ina fa u la ve ta ngai ma se fa ta unga e va o ya le fa tina ai por fa le ngai no me to tino.
I le folfolino le ai nga whaatino le atona na pia kilani sa whaari ai le suita vale at Paul Henry. O le atu la fono le atu ina I whaia onga pui nga whaari tu la fono manino. Ma le power e tu e tamba wai whaatununga tu tono potua onga. O ia tā wai e tele no nau I ni mea le marui o lo tupu mai tono potua onga. Ma ua mo mi ai le fo ia pe a whaia fia si kia I lunga tūlanga te wao onga. Whari Henry, mana mea whaia onga no lātou loina, le whaalo loino I lātou. Ma I o lātou loina fo, I le tūla whono e tū mo I lātou. O le a wha manino le act, I tua o iwa mai alawa na whātaoto I lolo le vaenga iwa iwa o le tūla whono, wa o onga ma o onga whātaitai o le roa whemalelu school. Ina ia iloa e whaia onga ia mea e whātangaina, ma pui puia I lātou, pe a whaia whātinonga tāpte ngain. Whari Henry, o le a whātanga I whaia onga e whaonga ina le marosi anga tāpte ngai reasonable force, ini tūlanga patino, as ta ia whawhiti ai o le a whakaina, se whakalanga o saka, po le corporal punishment. O le iso se tau wārpātia le opportunity e tau wā mo I tūmaro whaparo ta umai whāspulun, o a sa whālau no le vasu mawai, o lo awhia masitasi alo sa mua kiwi. I le whorwhalai no le alisi, sa whaari ai le tamai tai ulu ki le wong, o le vaenga o sui tau wā, o tūtulai tau wā, o na i eo lātou wha moe moenga. Ia sili atsele le o tau tua e lātou te tilivaina, na I lopa kifa poro kiki o iei nei. E le whaaringo longona muri nea le 27 le Radio New Zealand Read Research Poll, sa whaatūlanga inai le pāti le whātis marifik% o le longlango, toi kiki lava au sia le 5%. O le whaatūlanga na ofi atua le pāti le pārbene, sa lava pere se no whawhai tūmalo e tau wai e manu malo ai. O le mau o le 5% o pālota, o le a mautino ai le maua e le pāti ono whai ono I le pārbene tau wala mai lea, I le whaatūlanga no suilana lisi e whaalangolango I pālota mo pāti. E le whāspulo sui tau wālo a whiai mari tau le lea ia Romeo. Te vanga o le tūmalo apa hapa au kilani. O te vanga sa whanau mōgani au kilani sa whai uina sui suenga whale au onga. I le university au kilani mari whai ronga tikeri whalo ia mata. Mari whai ronga post-graduate honours I suenga o atinai. Murimuliane whase I Wellington e manguru e tau tuare malo I vanga tau wao onga, vanga tau whamalanga inga atina o tamau inga atina o ngā runga lau kere. Ma telo tau sanga o tau tua I ngā runga malo. Ia atina e whawao malo ma atina e lau kere. Ma ia mau ele telo le malamalama ia inga whaatino le malo, ma whaatinonga. O le wafa mariru fufa. Sa malanga tua Australia morfia mau atili au le malamalama I tunu whafo. Ai wo tui taliu mai nye morfia Sosonia Iona tangata. To walatu I whainga whapo kiki. Talongo o whawhiawhiaina I All Blacks I lewa noa ta aloa ini tuai ngota Amerisang tuai sa iai Afrika Saute. Mo se te mua mo te tono to sanga. Ai wala to loa le leina lava. Ia le lui tau. O le whita iai lea. Ma leo laka pia whaafao na manu le champigno ripo le rangi o la tu tua whale. E tolu ta alonga whai tau leo la ta aloa I peuli manu oso ma mau I le elo Afrika Saute lava. Ai le I pere lea tu Amerika. E ta aloa I le isi ta alonga whai tau leo wha iai. E whaia le Baltimore Amerika. Ai le whaia ta alonga whai tau leo momo le ta aloa le Blacks ma au whai tu malo ta alonga whaavevela. Ma le Stormers, Bulls, Sharks, ma Lions. Le stona e le vasone le ta alonga momo ta aloa I ma Stormers I Cape Town. So ai ma ta alonga maisi au whai tu malo. Ai le whaia le ta alonga whai tau leo momo le lua vaska muriane. I le tau nuato le au Cape Town ta whawhelo ia I le whai toa whe ma whiona au ta poai. A o ye malai mo la tu toleninga mo mua fale a o ngamo le ora malo loina mo fai lo le malo si le longo ni stila ina o fai unga le totelo kan te Africa Saute e longo loina le peuli nei lo le Springboks te mai le vai te me pulenga fai longa lanu ile atunu oni te sa fai ni selo nei la fai selo va su kasi a malanga ta bino mai Springboks no le te fai longa lanu Africa Saute le sa ma pona to tele tanga tele ngolonga le Blacks te amalanga ina tunu fari ai faya onga le Blacks te vani o se por kala me to IPC bara ai temi o le isi kulu potamo le ata alo o le isi ba ngo tamo le ato le ni le sala batasi o le ata alo le Blacks ya no le ato kapteni ari sebea mo vai aso lua ino o faya sana uai malolonga to mai la mtanga le roa pemare fulima se furu valu masilo ta amisanga de tele o ta alo e no se malo lo ko ritana la su tulangai mota longa ma fa tu malo o la loka pia tamai tai le Blues au kilani o so nei tau sanga o manu malo ta longa au champini fa vasta semane ino o toi manu malo
il suo Champini ma le New South Wales Waratahs au stadio stile lupo faccio fitu tu fatto il loro fuori Waratahs suo Champini che sono tonai to sfruono lima il suo Champini il fa una relazione sa va alla tai ai le Blues sa fa longo la tutta al poi ma le popole 2 minuti di talonga e va io to finale Waratahs Wam taina il tuo teri mai ricimong la capia New Zealand molto salio sonavano mo All Blacks mo li tamer sanga ri por lo langyo to son fo ila na score mar malo mo na wa Canterbury ya o kilani to suva to sutasi il tamer sanga o fa tu mano New Zealand NPC ila satonai sai long on sa sei na la capili che lo vuoi che New Zealand e tino fa su ma o ma na wa kajin se si tu la vasta taste ma e lo mo fa tu morir malai coast Australia por stonai score fast por lo no Rita al so temare Martin Chanel Harris Davida sa fa ngumuina au fa tio e per la mo scotolu e valu score Warriors sa mo e limo score sa overkick a Harris Davida i Titans e now the tassi la to score to tio mai nei la Warriors in il ne fa tal di anime si mai o le Penrith Panthers e fa un rasnei Pina mawa New Zealand talonga malo tau pranga yo mai pona poro tunang fitu ile balu ya auros fulu estiliva e balu ya pomea ya fa inga e luspuro no pino a pine a il temi sata pina eta rutale mo mai si ungor su nga champini po su nga pine auro marsiliva ile bala un polo tama ta silver France ma Jamaica sa fatia ona fatu ila Jamaica ya Australia ile last name is final talana aso ya il falo like to mo mani yellow waso